njara ayo moro karuge tanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Kiratoria nere 001 001 ni nini yake? 001 nilikuulizanga ni nini? 001 don't mind 001 area tariane dongor kusam yenda lakini 001 so 001 area. Karibu sana mbia kwa bokira. Na bokira bya nyasaye no mi. We thank God. Abantu besa wato. Happy Sabbath preparation day. Yeah, it's a preparation day. Go chia Sabbath Kristo once big Adventista, and then tomorrow we'll be in church. Ngawana masabai no moto tele. Lakini hapo ene nego mo director huko poli neki. Wakaengo kendole kanisa. Kuchuru kwa kene kanisa. Unajua baka tabanga don't judge a book by its cover. Kwani unakaaje? Tima tinga rando munya bibe lakini rende what is there is I am one of the guys. I'm sure abashirika ba umete mbaro mbakoligerete ya mbaro bandigerete ichi kanisa ngo chinibere asiki taracha keronde risabu I go to taracha SDA church keronde within town gaiga ngoenda Nyankongo main na ngo shirikie kanisa. And I want to tell you, among abantu bali mogocha ko the first 10 people mocha konyora in heaven 001 onde. Igobona. Ngo bwagajete mnara wa Babeli. Mnara wa Babeli. I think. Ndio nataka gazeti hili tukaliana. Kwa personal. Obote mu Kristo wa. Ya. Ndio tenge gazeti ya The Standard nero lingana aliraro neli kongo kore nena ndesense moyende ndio chamangana mitumba mienda mitumba gosina sevundi mitumba I do mitumba I'm a big consumer of mitumba yes ane inga kinere serikali ya ligitiukana mitumba tibasa koreto gusemba abakenya mbaba bako you remember a bold ya renge mitumba nation into akarete Mitumba Nation, yes. Mitumba Nation, like a big number of percentage and semen na Kenya. Actually, they do mitumba. Aina benene ya Kenyans. I think kenga kero monchi abantu ngo tumeka bale ngonyora bale mitumba yiga. Kurinde ndo chinga The Standard rero nabo batindite kima kero bagoteba use ringana linene rigoteba nga Tower of Babel. Ndoche nigo mugano yora page yakane nigo bamurekirete serikali yiga ndoche ngani gigendete gutwara abaraya abange gose serikali igendete gwetinya ukina lakini ase bagukina gochi Oborosomboyo. Borosomboyo. Okay. Yes. Much as rende we have talked this for a long time to bring serikali ya Kenya Kwanza andake much as umurahibense na retete kabu gechira kirari baso service ya retete kabu kenene kya gwati chira lakini bona kirato kuchikuligirerie chige kabu ekime andako nyoranga nkebwata upungufu nyinge kubwata kana nenchire ibintu bigende tokora almost everything akobeke policy akobeka ya chire koti ya kaniru lakini rende because it's Kenya kwanyorango ye push agenda ya chire so in one way or the other ene serikali endake ya tokire kebwate emesukosuke menge and why toroche emesukosuke menge neringa abantu bono bangainira abantu bono bachire school that is why they are able to see madana baranyorenga we had emesukosuko hiyo time actually kero Kenya taicha umurai bwenso motangani igare go fight diseases oboliri that is ignorance na I think namarwaire this is nanye kwanire so nabora nyorenga at that time nabo mangana na rengo amabe lakini now that he was fighting the same ignorance regote abantu bwate they couldn't know are you seeing lakini bona iga dealing na abantu bare learned I think it is one of the hardest thing that's why William Ruto is dealing na abantu rero tena note bamonyuringa
Do you remember you said? Do you remember ngakibone tawate abantu already November bo maitirichi konkiriko kwanda igora ya policy making within the government. Ndo chibono komurekera wiki yega yachagete ritukuria Jumatatu murai wense na nyara gukwana na ichinyumba cy'uburari akanyara goteba buna bari bonsi banyarite gocherero bairanira sichinka cyabo ega bakwete bari moyo na ndengangana akanyara gutiana gosekorie irana amangana buna yageta guchukiro kobaga gokorekana na inde ase amatukare bosyo meaning oitabire ngamagoso na korekanete umwako itana muno kiro tukurigero korobekana kuri wakorekanete bintu bimbiri guchikoirorera lakini nekiro kurigero mu waziri boborende boime mosike Kipchumba mu comment ereni gagoteba nga ukorengana ni gazeti ya The Standard goteba but Murkomen now says the government had nothing to do with the disappearances. It had something to do kwa sababu one of the things umurai wense otebire mangana yata guchikoirorera lakini kwanyora umwaziri oye utenete internal amangana interior security use amangana interior kwanyora nga ere igagoteba nga serikali tebwati koboko kondo wensi who gives the orders much as rende tiga Murkomen atebanga ki tarenge part of it because inga kiyo tarenge mwaziri lakini the biggest show the government serikali nere kona no bolendi ochia sabantu so there's no way you can avoid say recklessly ngabono nga serikali atebwati koboko serikali nero in fact the most affected part was serikali because when the demonstration charges they were fighting the government and the government responded in a way. That is why Nanomara events are what meeting a mine event they have been reunited. Although as a gazette around to Aroche, Mombarbac Waringa, where our children on the Babari reunited. Yes. So the president as well now promising even attach your extrajudicial things. Yari sobarai kuboringa rende ayekwabere victim ninki avete baibengi kiagreta gasingirenga nero metekero alikoba inaugurated na arito gotera mangana buna extrajudicial killings ta gochikoba inse serikali yani you see umeteke ntukiriga gukwo bobe gitangani na nenda kigeo kya gukora you see egento kiagreta gasingirera tiga bonongotebi you see egente ki at that time na kikiarenge an issue to Kenyans so you kerota getonyore favor yo muntu unabona iga maybe you want 1,000 shillings igogocha if you want my favor kwikowa goseani kwikanga address issue iwe I think that way yani bono karangeri buyu kina kigintu kiarenga ki egento ngocha roma etega tebetia ba Kenya egento batekete kuigwa Kenyans wanted kuigwa ki ligo irio bugimango kiarire extrajudicial inquiry akabanga na indo abaire a victim as a deputy president nga very humiliated so sympathies chiri chigacha you remember kerako and I said debate ko bulunga ki will you allow the same thing to happen to your deputy president kerako acho umwachorira akakana but one even abaire was to an extent that this deputy president who is saying ara protect already pakokoriki omo impeach extrajudicial things tiri ari gokananga tichikoba actually nchiarenge mbe buna echiwa bonto wenegeti lakini bono chiaroka nekoba chimbe to a point like at this point at this era the 21st century we can talk about assassination yomo jumbe na ntari assassination wane ye research I mean ye sumugoseki assassination ye research ande gokorekana something that happened those years mugasogati yes. So much as renda Kenya kwanza government bakonya kota mangana sha and everything again kwanyoranga ebintu mbiro andake biko bakama tobe bigende gutiga mauti asaba bakonya kotaranisha ati awenda buse na ndoche university ya Moi yanyare kubwatuka gose kurusia mete enga kinero konyoranga kero chibese chabori ase kampuni abantu bagokewa bakorie mirimo bagokewa Moi university ya abutoira bakorie mirimo chimikianda bahire jobless ikiagira bono besanchio gotebanga overdebt na boigo low enrollment bona barukiwa mbari abange mbari wa apply go so school ya Moi university na boigo tokorigereria niko egendete gutwara amadeni amange kigima na ndoche ngukwanirira iga staff affected egukwanira
members of the Kenya University Staff Union abo bare 389 nabo igonto bwate 384 members of the Kenya Union of Domestic Hotels and Education Institutions nabo igone bintu binde bingi na boigo 127 lecturers. I think the issue of university are very a nightmare. Chi university chire chabe chutwara Sabu mochano. you see UN bona igana. Tukurigere the University of Nairobi, tukurigere Kenyatta University, na the Technical University of Kenya, Yeah, na sure. Boigo Moi University. Sure, I think pia ija to Yeah, sure. They are thinking in depth. Yes. They might think, is it? I don't know whether we have the Gosento Bugata Koboko, which I say the new university model, but some of the issues. Nakina ngote belinga, much as Kenya Kwanza ya chitebuna malaika, andake uwe shetani mbora boku machikoroka na imeaya, uwe boku machikosaria ekurende, especially as education sector, and we have seen that. And you see, ikorontu wako anete issue nga, education seems to gain konyora balimu, gosense mweji semi, konyorera balimu, of course imbiamon. They are being goseba abeire bali bakoroka na konyora again as a budget. But again you find out the CS himself comes and say na mtoto atuari even the national exams kwa sababu nga funding takore teyo. So I don't know nga. Na asna sema hiyo ya education page ya Kabere bado watabanga education director gives schools 6 months to acquire a title deeds. Amale umetukaya kubulinga amale mali yetu school na watu title deed bond. Chengo, just imagine then it's a government entity tabwana tiko tu as title deed. Lakini rende emeti yenye sita yoka kire sukuru onye mau forest kwa title deed. Then schools please have title deeds. Na boigo 24 million Kenyans oya mitumba report rokoro kiboigo page ya gatatu asagote banga kurase omwaka bona bakumurikira omwaka 2023 igegote bana Kenya imported 177,664 tons of second-hand clothes. Tons. We are the biggest consumers of mitumba in Africa. In Africa. Not in Africa, in the capital city of Africa, that is Kenya. To be honest, we did this nini nabuna nago Chicago TV and the able diarenge I remember the mitumba nation. Nga we depend on mitumba. Abantu bako enda gusonera none chianga as a fundi ngo bare sana. If you and the most legal ndo konyora ke kona gasonero se chifundi chi uniform. Chi uniform. Echi abana be school, echi kwaya, echi nyangi. Yeah. Yani nchiro una nje you can't tell me the last time nacheta se fundi. Only repair. Onye repair nimeenda huko lakini kama namu ngana ye lakini otete kama nagashago babiri tumani wetereri na Augusta that is true. Yes. Na asinse moyende ndoche omo principal secretary asi omanekana tebuna Raymond Omolo nigo anyare kone kebuna Homa Bay Stadium nigo ereredi kigema erioko cha ko host Madaraka Day celebration. So mete tarike yamo Madaraka Day ono no ikochuka korero ime county ya Homa Bay niko whatever igetie kyanyare kwariga nigwa kigima na asensemo yende budget cuts cripple police hiring modernization for 2027 elections nga na dendo che omo inspector general of police umenyekanete na Douglas Kanja nigo agenderea whatever muna abanyanyimbo babonete kwerekea gose ko ba recruited wetera mitandao gose chinchira chekerero lakini bono nigo yarorekane buna ase budget tiba agochukwa wa budget isaine eyibonera chikoreto bokongo banene na gwikira no nyechinga giciri cyo bochore bonene wa 2027 bono iga etogota bunga we need to live up to our means yani korengana buna torabona iga if it's go squeeze budget yeche mpaka sera to feve ba Kenya baumi well lakini rende ko bago chikogendera ko kore kwende iwe ko kora recruitment abantu bono naliyo gocha kuwa ama imegonde bekirichi chi laani kabisa era abantu bali kuchi emeremo so be careful wabaibali much as you are trying konyorero mwana wega sigwetera ase chinchira chinde be careful to lose even the last hope that you had. Ndo chinga sense moyo ko sector ya banyanyimbo bali getikolika banyanyimbo ika 10,000 10,000 lakini bono yarorekane umuchando monne kyagira pesa
ikianza kia serikali ngira babwato kirachibesa chisaine Gachagua a party joins countries growing special purpose vehicles ono ano yukonye watorete iri usingwanyate ko yore umurekera kigima litukore goro ikirondo chenga parties are formed with promises of unity but turn out to be vehicles of political elite to trade for power. Umetekera asekero ekero konyora abara bako launch ebyama byabo igukurigirana nonye ngaki kuruku ekero kere kya moment nkebwate nene yabo ya nkebwate nande ringana liryo konyora babegitengana lyo bono likonguza ba Kenya. It comes, let me tell you the formation of political parties in a minute. Let me say this, you see tuisakurigirira enchire byama byachire igo with circumstances. Yani igogocha aga slogan kaliga gocha naki ko iguningia abantu bagate buna bono you find out inga we are claiming that Kurujanzinga the president doesn't listen. So now Gachagua comes I'm listening. So yani igoto kuma chikoranga ne solution. Let me tell you the genesis here chama ya ODM. My ODM came up 2005. We had a referendum. Yeah, yes and no. Yes igo yarenge litoke kurugusi na no yarenge lichungwa. So abantu abakarababwa chikura pakachanga yaya. Bono nye tuachire intune chungwa tuabwire chikura eje. So it means that whatever we are fighting for, now that we have it, tigato chamo egara to drive kwanyarange party yako reki ya chire. Chaba the same way yabo Jubilee chachete 2013 tuarre byame binge chabo UDA United Democratic Alliance ogo chakwa yo mate yachete even before elections. I remember the first MP garenge Kawanjiku njuguna Kawanjiku huyu wa Kiamba Nairobi, the first born of UDA. So everything we gocha with what we call circumstances at that moment. Ingaki you umuchando lioba esingaki. Tuarre slogans chia coalitions. Chiabo NASA, Chiabo Code, Chiabo UDA, kazi ni kazi, amangana Asla Nation. So it's all about circumstances. One on what Democracy for Citizens a party. Democracy for Citizens party. DCP. Actually na koratomuga no yugoro. But unfortunately the party was good. Tokara rigijiga kote na bosi ali no tawanga nataka kusikiza wa Kenya. Nkarora ka unveil the party officials. To kusikiza wa Kenya, that is the slogan. Keraru gabu na indi tuma itinga bonanga what happened na anda kara mnyokiwa. Korende this politics na bosi asa cha Kenya chirigo. Na verega wana. Page ya Kianda, Gachagua promises to listen as goons disrupt the launch of DCP. Yo kwanire na boigo oko tegererwa wiki na kiae gyokoba impeached Rigiji watanga former DP impeachment case hearing postponed. Bono niko Kenya alete wa bosio na oko tegererwa na ndiko kurachi gokorekana amatuko are Bosio, Muturi faults Ruto for downplaying abductions wave Roche esegentinde gati mwaziri mukoro. Mwaziri mukoro. Yeah, mwaziri mukoro or gender and public something like that. Public service. Public service. Yes, Yeah, Justin Muturi. Justin Beda Njoka Muturi. Oye, he has a rich history. Warabeire no waziri mukoro kusoma raia sense ya Kenya. Togotabanga obere position chirichinene. Before even he became a speaker, he used to be an MP, he used to be a leader of minority. Na bete asechinse mochinga. You know, he's a lawyer. Na bete almost speaker for 10 good years, for 2 terms, and then akaba mu attorney general. I think you know yaringe position ya nene figma. Yeah. Yes. Attorney general. Oh, almost speaker is too big for attorney general. Anyway. Kwa sababu almost speaker is the third in keruto kwenda amchega. Asoborai. Totebe ngomurai wensi no mu kwerendo etayo. Mo konyu murai tayo by almost speaker. Totebe mbayo. I don't want to saying about sirio no. Mbayo totebe nga totally mbayo, something has happened. Yes. Ingo konyoranga, the person who comes next is the speaker. Actually is second. After the president. After the president. Na boigo CPJ komi evatapanga duale pushes for additional 22 billion shillings
for health sector nigagenda tukurwanira kigima wizara yobocheno nyare konyora kusikomento chibesa chire kirengo giche bilioni 22 ando chinga ayonaro aliare manene kigima gazeti ya The Standard. All right. Ndo chikega tukuskochia gazeti ya The Daily Nation, shame of political perjury. Wana ko bagukwanira umugano witwanyara ko batokorera ritukore goro ase mukonyi w'umurayi wenso mukoro Geoffrey Rigathi Gachagua magagayo ko data gosiyo gosokia kiama kia DCP wana ko yanyara kantenga karara gosoka ko basomo ligoye yoro kantego chakabia igo bono banyara ko bakonyora chinga kichinkong yakogeranga abantu mbare bachetego disrupt kidogo mukutano ywe but in politics Matilda you lazima kwa uchunguzi yako rutoma ya kumanyanga indeed were they of goodwill go say maite it's all about propaganda lakini rende umugano ye okonyora sepeji ya kane ni ya gatano yomo go say eze gazeti ya The Daily Nation ase gazeti ywe lakini ekera sekero konya ko boli ningi ko gira ekero rigijia rase era bono bere gako kabutwaro boko yani ko nyoranga nabagusoma nye kanisa achite ko sasi mara kiri ibintu bya mubero ndwaro chika ko enda matangari na ande kizaza kidogo yegucha kora mwisonde gachinse muchaka sarani agoso kanisa kabako kabera it is politics this politics igabona nabo siasa ya Kenya igo do you remember Maisha Number? Maisha Number. We used to go to Maisha Number. It's Huduma Number in form of Maisha Number. Bononga learners data and Maisha Number to be integrated in new state plan. So the government William Ruto seems to be overworking. Singing Chondo Cheka Gabono, Maisha Number, Nechiko Waterana, with the new state planning. Yani, onyo mwanafunzi, obwata data ili aenga, yaibwere kentubune ikiga. Ingebuna identity card. Identity card. Ndo cheka igebicha ya Professor Julius Bitok, uyore bono mo PSO mo ya, wa mangana yechisemi, watabanga, that's what they will be doing say enseme yue ya Maisha Number. Toko skabosio. Ndo cheka iga unfit for office, the case against IEBC nominees. Nyuranga umurai wense na nominates bali bakoba officials ko se omo nyakerogo wense media ya IEBC bono ndo chinga gaiga Ethakon Nur Sorbit and Deritu singled out by petitioners who are also demanding the full interview report nga abagabanya ko bakoba nominated by the president by saini koba as obviously no mbono bali bako babairira sekegambero igo batagete baru information igoro ya okunengi wakuri wabwate kero bari kosoa osikero bari go kubachora. That's what they are saying. Ainaro agendrete ase ensemeywe mugano yokonyora se page ya gatano na limo ya gazeti ya The Daily Nation. Na ande toko rejera egento kiritwa kwante igoro ye amangana ye chikampuni chisukari governors back takeover of 4 state sugars mills bono obututukanu bwarro kanenga igatia barahimbaro batari gwanchirana ne chi company echo chinyarko bachikona ngo chia sabanta nyene to be list buna chia bonzoya keraba jumbe n'abaseneta gusakara abaseneta bakorakana gukana bona abagavana baragwe barakana batabanga iga basegete serikali nyarako bage ko lins gose nane ko chi ase abantu nyene ngoko rapi ndo cheka bicha yomo Inspector General oyore Douglas Kanja atabanga Kanja split to MPs over 41 billion police budget cut ngabona yaro kandenga bali egatia bali banya atko bagwathirika ase okona chowe budget ne semeri yoborendi asabono atebirenga korangana muna twasomanga wana tego chikonyarikana emero biyende enyariko bageko kolekana kubatikana na upunguvu ye budget. Ayuna arara manene ase gazeti ya The Daily Nation kirota tukanyora senchero yobwekirano enyorere gazeti.
Na gazeti ya Taifa Leo alingana rinene gotebanga Gachagua afiatuka ono bwe bwatokire osokire kigema chimbiro ale ekira gotangalie kwa naibu rais Rigathi Gachagua sasa ameanzisha mikakati rasmi ya kumwondoa afisini Rais William Ruto mnamo mwaka 2027 yegango batikana anenga na yo soroboti roboto alikaniriti rogo bwato kago sokoraria kiama kiaye ekeya emugano yo rase page ya kabiri gazeti ya Taifa Leo nekira gotebanga Gachagua sasa alenga mwaka 2027 kwa chama kipya ngabono nigo anyari kurigo sama Isaya bono iga nigo arigiretie bochori obonene bole oh by the way buna bono eyes on the prize you see even on Thursday everyone knows nga ne chiro Monday and Thursday kiro montama itenga ne chiro daraja yes bono umwako uyu no mwako gocha ne chiro ya gisiasa political party no ene getari karo kikyo mweri we shall be having political parties chigocha para almost bati Martha Karua ntwara Martha Karua oretire you never know Liberation Party twarore abantu mare tukanyerete batotebi nabono CJ former CJ Maraga ahotabanga neno ara series bono nturamanya nchamaki are you seeing ntobwato Moske Fred Matiang'i nere nturamanya nchamaki kurwa abuntu twari chi coalition kere coalition ne kabwate abantu bande mbare batete korate chichama cyabo so bano umwako yo nari biashara byage siasa bire inanoga sasa chipati nari chigo cha strategies egerenga abantu bebangege siasa and remember Matilda much as tore Kenya and to tabanga to twara obo as Kenyans but at the end of the day you'll find out politics is local echame yebona bono nazo tabanga rende ke chama ntwaro che Cleophas Malaro kokuru chisa mocha Western as a deputy party leader but at the end of the day oriye party leader we tend to associate ne jamii eri akuru bono you expecting a DCP era chikotwara chinguru chinyinge asense maybe ya Central Kenya much as ODM tumaitenga the roots ngai chikuru UDN tumaite chiabo Jubilee we know it is associated with the mountain so politics is local and we expect kutwara ethnic based political parties chigoja asenga kientambe twarenga gusi ho tutagete gusene kiama gitu are you seeing so it is ethnic mbiroro already mbiroro wetani vitana mbire anesita hiyo lakini nelinga mbira iweka na mona sembyo mbono bakonya gukwanira UPA say United Progressive ntwabate twatwatwa chabo PDP yeah na ase epeje ya kabere ndoche ngo kwanderere igoro ya bari banyarite ko chorwa kima kosose ekiombe kya IEBC ekero tabanga wane kati ya 7 walioteuliwa IEBC wapingwa kotini bono nigo egati yabo gosebane barabo banyare gukanwa bune gazeti yatebana ki unfit for office ngabono mbaboneti ko ikaransa aibirogo ebyo na across county ya Nairobi ndoche kotebanga aba senator nigo barache kurigereria kuseniko bagendete kuhojia egati goseko twara amabori igoro yogo kombolwa goseko kotigera ebiwande biga byoko cia esukari bunekyo gyanzoya ntubate shemilil na boigo mohoroni na miwani echo ebyo bono byagendere gutwara umuchando kima ne bono ebyo bikurwa cia urugongo rwa western ekira bono abaseneta barokire ogotagokyo kwabo enchire serikali yanyare kubeka uburai imeye chikampuni echo okoranga this parastatus gusichinse mechi state agencies charokana kwa muraiwense a very hard time ntwara gagotaka ko ena na kampuni ya JKIA kuchiase omonto nyene tokarra gotaka ko ena na KICC kuchiase omonto nyene bono twekera sense me sukari so much as tobugata chinse mechi state agencies chiwenta ko improved by maybe the government we need to see what is the plan that maybe umuraiwense abwate kubwatikana namangana and communication yae I think sometimes nere gutwara umuchando nabwenta ko era saba Kenya umuhimu go korege ntekeiga ntwa resegi yabo kero twatwara mangana adani asense meria JKIA kero ebi nabikabekwa na roche the front person urengo no muske Richard Onyonka o akaruana sana watabanga ebintembisa kwa nanu
kuchia asa abantu nyene and especially to those investors maybe bakurwa say ensemo chinsemo chicheisco tukarasha naro nerenga the same Adani person is the same guy still obwate tenda ya sha do dobwate ndramanya the clear way tukaramanga na e-citizen achire so it feels like keregen tonkere tainted in a way inkera ikarana lakini rende we are hoping that the government will look at the policy for the interest yo mwananchi kawaida egera nyore eshairi egwenerete egera tukini uchumi yetu na iPad ya gatatu ndio chakotebanga sumu feature katika mswada wa fedha wa 2025 finance bill yo mwaka yoiga nebwate amangana yuboro kuna bono maligafi ya lishe usafirishaji wa miwa bono bali bago chako transport MSC kusenga bonsi bali bago chiko deal ne MSC ko rosi esukari ndobwate simu za humu nchini igochi simi nchichi ko ba tax ebango egochiko bekwa nebe igoro mono na baiskeli na sense moyene ndobwate mikopo ya kidijitali ogoso online kwaso site gete kwa sabachi besa ikonga bono interest rate na bochu na chiro chochira cheko ba chikomenta kigima na asense moyende ni gondo chinga Masinga Dam ya ichoire kigima ase balia bamenyete chinsemo cha Tana Delta ekero ndo chinga serikali bono ya rure ogotindi gochase abamenye bali barangene chinsemecho ekero korokia una edamu yo yanyare go ichora kigima amachali anyare go etereria ekerengo kelie bwana te koimokia amete yamangana yega edamu wateka atimetinga edamu ase gusie gachi damu chira robo gusie lakini tali ya njiri common chinchiyo nyingi kwa sababu chidamu mostly mate chinchiri chiko preserve wa machi choko gachama abantu banyore you find out kind of it's rainy season nande kiro koligereria nande we have some places kuna bono lunyanza kiro kogenda chinsemo cha Lowland chidamo chiko konyo ranga kutanga floods yes sababu nsema it tends to be flat ogo kiya mache kurwa buna bono chindo chena boigo nyanja lakini gusie terrain to bwate konya macha tereme terese na kira wote buna bande bare to akinire tutaranyora asie are no kuligerenga chikilomita ngebere gochibosi asare flat usina mabonde yes ndo chenga bono serikali ya ruro gukuro gotinde gucha sensemeyo baro cheki ya korekanete aria asemai mai I hope abamenye eba chinsemechiga barange na Tana Delta mpache ko kotegera ko serikali kiro ya rure gekuro enyare kwenekia yanganyiri abantu abagakora sichinsemeje and remember we had a dam elinera ya ategete chinsemeje cha Nakuru and it ended up ko ita abantu sana tina na ibire literi yake lakini rende nero ya ategete and sometimes let me tell you machas unabona imbra egotuga kijabe damu ya reraga kurugete marabutara tayo ondonga ki onye kuranga no roche please be careful you will find out that still people are very ignorant nabora nyoranga no mbone serikali ya ruru kuranga yaya abantu edamu inabera ichire and you find still people bako post especially bali bamenya tanga netabanga ne damu yoka bonega if you look at the way embregotu no heno motaro in fact nabogo kuira igonga be very careful nande togatebanga buna bono embrego tunande mbeonero abantu buna rere Friday nkwenda mura matanga ensure no begete chianga chire heavy no ne bikoro tobeke bikoro tebi atanyorokana ngabono no mugaka nande na matanga yo mwana oguchi ali asaga sogete kama kobana no begete chibuti no be very safe beka chianga chingia chinde tegaga sotika abantu berende na komoko genda matanga komoko enda koreresi bali ba siria bamwabo haroira na mapemanga sababu nense nero bolendiri nkokorokana ngambo kungataki bwa keire na asense moyende ndo chinga serikali tira watu ka umubaro obwechi besa chinyinge kima kucha se chiskuru eliyo kwa kanera aboroki wa school fees na boigonga no nyina abarimu ngabono abayibori abarimu na aboroki wa igo bagende tutwara obokongo obo nene na asense moyende ndo che egokwandira magana korwa chinsi cha Michael watanga Putin Vladimir Putin oyo ni gari muraibu nse ya Russia obeire umakong
ekotebanga Putin akangumu ampuuza Zelensky wense ya Ukraine babonete gukora chinkwana igoro yense ya Russia na Ukraine na kichiranya gutwara umurembe lakini yarorekanire oyiga omurai wense ya Russia umuske Vladimir Putin bono nyarire gukonga akigima I think wikiraga bo sam orato turanyare gukwanira edondo irinde tunyare gukura Manda tanda sensemeria makupa gutoka sensemeria Mombasa no chegaiga omongwano yomo na banyoreta se enoma kidogo kero anyoreto mu nyaruko yomo rende otagete komotebe ndo komotebe rende buna mwanjete you can quote those words abamara bagotumeka karba batayitirende ko twara obwanchani no muntu bona ndoko motebe ngarende akorute mistari ya Orio como te vine chivesanjete. Musbati atane chivesanjete. Akamotei tata mbweti ngendo yiko kungo bwanchani. Erege ntanjete nebe. So whoever was money na go namwanjete actually tali eranjete. Nebe sanjete. Ono akamotei vine ngana bakora kinde gyons as long as anyorebesa. So naro are asenseme ye dondo. Kulichense mochiti chama kupa Mombasa. Wana bamura bakonge sababu bone gentego dinebes. Ndocenga nigo banyarite kumirana ase umubagani oyomo ko bagendete kunya gosiba mache omo subate kamate nchama ene onye tori besa tingo nyara koremereri njira teyo nande nakikiragira ntanyare ko ba faithful as omuntu oyomo ekiagerani gonganchite chibesa mono. Bueno, ya acaba truthful buna Rigathi Gachagua. I think omongwano oyo anabara ave nyanti kama yoro. No tenene. Nende bono digichi besa sababu kwigurenga pesa. How often do you send your okay, timete usene girlfriend usene morugi o moncho which besa? Aitoko kora na utokomara na magaya tende tokwane. Usitali lazima utume chivesa wabade wakombolinga ndetiko kwana utume chivesa ntinta atumi. Actually it's kind of disrespecting your father. Moranyo mana vera your father has a responsibility to make sure. What if tabwati ya Bible? Kwa nyoro omo sibati omuya lakini tabwati ya Bible. What if ayo manyane tabwati capability yoko mkono? Bono mungu chamika mwenzi na umoko baigo. No, rende dos. Ekiagero meto tamokonye ti naro munga ora mokonye. Okay, tigaenda so yo mokonye. Yeah. Igo bono timori torikanyara moko lose mwenzi rende. Bono maite. Money based relationship. Okwara kwaye okwara liebe sete. What if ngakeni mbwate? Squeezy you never know. Naboko twara lero mambi tokora totwara. Igo does it meaning gogo chakoborwa? Iga akora akwenda na ndali yase akonyora. So so it is losing abona oko lose koroko because kwa mo sustain likaro chibasa chiro kwa mo lose likaro chitai that is a double lose kwa mo lose and again you have lost money so igonge kera achire obeka utumeka chibasa chao na ndo uchire igobona gwatukutire bintu bibere chibasa echi na ero chire you see that point. So meaning that mbu yaichekera mutabwati lakini miyendekera watumire chibesa kose no manyite wakorire sabu ituri kunya kobaranga kose muntu gitena mwati chibesa gitakabura kose gine gento onye ukwana nire chibesa wakorire story tigankobori kero kwana na school fees ko che skuru no mwana wa maybe yako perform buya ni nini nakuja kwa akili yako ikonkari kwa kana pesa yako totebenga ncheme yenda 001 na iri ukisi university nsome umwibuli na ngwa kana school fees Kusino whichever ngwa kanare school fees manya goika there's no graduation what comes in mind yo moibori ebe seri ntara ko chakra ne biashara so money is something very sensitive it's an investment keresingi yo monto matters a lot bono totebenga ki no kwarenge chibese china tumekire ko kugorera chianga ko make sure nga konyorore kyokorie shamanyira kwera gwachire nkingorora mabere nebese anen na tumikire go chiesa ko mono go se mo mwanche wochire omaite Beyonce it all depends
chinga kichine na boko romo ndako kubwati kwa buga ngaki kero kende niga mwanjete mono kumbe egento kimuchanete ne nibo ya yatumegete kero ya erire then lakini senge njongo mwanjete watumekire ni basale ekera achire okoremereri wombi let me ask you, does it mean to show love lazima eba sebe involved obwanje ni bori genuine ga hendo tagete chibesa no problem igonga so go ikarabona go bwanje ni kabo successful, do you need the money obwanje mo yako successful? That's why I'm saying aki it is not necessarily about money. Nyorna karamota bwati and then omuntu yakuvumilie during your lowest moment during your lowest moment lakini na dio prove nga manepi this person loves me no some okay na boigo chianyarekana na umukumira na karamota bwati mobebia and then bali bakumirana and sana your agenda ekiro ni boyatokire naria maisanza kuigoka kwa manye type ya one orori ekero kwebo yoiga mo abeire mo struggle nere kurigie nibe lakini ekero chia achire aromwacha akakoba generous acha kaotebanga kissing man must be polygamous useningi lakini kwebana ki abantu bali bako konyete okanyara kwerigere nibe. You see, good thing you are supporting your agenda. Let me also support my agenda. Igen dongero ngorate banga ekero tabwati okonyorore faithful gocha soyomo mukori obutaga komo mukorara so that's a situation igen dokyo mwari tianda go by day. You see, osa ko empower omosubati omwachibesa you'll find out in na batata ke ko around you mo search at some point. I'm not saying all, lakini rende probability yogo tabanga no mosacha nkobere igoro. Lakini kero kwa iro muntu musacha chibesa igo konyoranga probability yo kwenda konyora abantu banda bayisiko yeko baigoro asensema yabasacha. So it is something like it is natural. Na ndo no matter you cannot do away with nature. Nature na bere igo bona na bonya sato tongete igo kurende asero gendoro mutoga ndere tokonya gusuka n'ibintu mbigende tokonya gusuka. So almost bati to prove a better love for musubati bagatabanga oicheririe omuntu maybe atabwati pi agwanjete bunore na batubwati, lakini to prove a better side of a man ndiri umusacha abwate and still remain ko faithful gocha sorry. That's when you can determine maybe the love in it. Lakini rende we don't want to go to that debate nentambere igo nabone chere igo nabotokuranjira na nature bunire nkakete nga no tugukurira sinse moichi gazeti iga ndoche omunjamana araiga kurwa Arigo Maward abwatikiriro igetindi sana nande nengana nkagirete ngateringana ire enki yago so muntu urachengere ekera ndigawatebanga serikali saidia huku ni kubaya. President Ruto's government is being unstabilized in Nyamira County, especially Arigo Maward. Ekera gotebanga how chief doesn't have powers. How does the chief chief doesn't have powers to control his people? I don't know the powers these gadgets have. Akukwana ngati gadget nchire chiraroro chigendete ko circulate ko chigendete gukora emirimo nande chitali chindonge ekira gotebanga ameshindwa kujicontrol akubulinga serikali nyale weswana ni ekira gotebanga I don't have any other option. Agotebanga requesting anyone to come for them juu watu wameharibu jina ya president because of these gadgets. Investors wa huku wanazitaka kutishia serikali. Timeti gadgets kechi gawo kwanira igo omoncho murigereri ili tari aina bontanya ari kuri soma ekiagera chinga kechi gawo singana ho kwanira iga nigo eringana enkongo na bale gutumanyanga ki gadgets kechi ga nende mere muki gachigendete gukora abateba chinse mochia Arigo Maward nga nigo abantu bari bagokora gose investors bachite as chinse mecho pakanyara kupato ka gadgets echo chigendete gutumeka bobe ekera batanga people are behaving as if we don't have laws. Abantu niko bago behave kuna amachikota hiyo ukimu inatembezwa because of these gadgets zenye ziko okay. This sensitive. Ya umwancho murigereria nengana yogukume kurende tima iti gadgets kechi chigenderete gutumeka as chinse mecho cha Arigo Maward igo nga engane yo ne chikoba igeko rigererwa ndoche ngani ga gukwanira
amangana moko kigema monekera gukwana investors abo banyarete goswa ase serikali ye county yo ya Nyamira umoncho morigereria sinse mweyende ndochenga Pastor Henry Ayora ereni gabo gitene ntwe kigema mapema kigema nekero agote banware ome yo morobire na boigo tomonyora momanyi agote banu morugyo zipora una botambi na timanya Samuel no ari kwaringe ko sogeri hoikera egocha weekend ndoje kiongomeri atunga koroshisa muchi cyanya cyage sima nyabuya pamoja akoborinka Wilson Mamanyari na wego umusomba Sam journalist nyaboke David neratabanga agotabana wari meyo murubyo mpaka omwario tiganganirie abante weekend ngia motware weekend irengia nande you take care oborendi botambe boko chaka naye erenda sore na kirio kora manyanga wo korane bidi kirikwa nyoro korane bidi egerenga mambi bonyagokia anyore engere yao from my side nashukuru sana paka weekend Mbiamano mwancho morigeria ndachi kogenda ase motu mukomoke kolende kirongo irana kuchinde kwirana ni timu ya Gen Z Sam kuchinde kwirana ni gikosi gya Gen Z gaiga ndi tunyare kurigereria amangana ayo gutwara obosani chi group echiga konyaranga umuntu nabwate esako ya friends na ndi nakichigendete guchangira ase abange gutumeka ebe inyuwa byogotindia amarego yogotindia na boigo abande bari batemirwa avoid inchiraki bakorire na nena kituranyare gukonya aike gori kiga kigendete gukina sama tukaiga eriko ne kibuna amario gayega yogotindia anyare gokiana egati yabasai na boigo abari abake bagukina ase chinga kichiga ngoko bole mwancho murigereria tubasogosuka ikiyagera nto chikoirana na etimo yenene erinde tunyara kurigereria amangana yo rero kere ritukoria ijuma Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare njara ayo mworo karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Eduka ya obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ya nyumba
chiria chikomenteranibwa amaguta yani oil na bwigo chiria chia mache inyuranga chirangie chiga nigo chiri korwase chiria chiri guririke iriria gatigati gwikariguri ria bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyubwate emixer iyubwochoganya chirangi wikabunuraganie ochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero otumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri gobusongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya uwanje tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Tembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimenyeka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Christa Marian Mission Hospital ni hiyo koreringa ba mentire obokoriri bwaye na koba ubuye kigima bonomba bwate a CT scan eyo yekerero use the latest na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unity HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na konyora obokonye enero ni chimashine chekerero chibirengo bya Michael asabanyagitari bagukurigirirwa ya asensemeiga babwate ibirengo bigoromono babwate ensemeria dialysis eyo yekerero use the latest ensemo ya laboratory blood bank ultrasound tibweba Christa Marian nebwate ambulance asaba konyibwe emergency uswengo nje asamarieta yongoro Sister Helen Mbaka kurase kiombe kia Franciscan Sisters of St. Joseph yondo motenere niyo monene ese nyaktari yetu ya Christa Marian Mission Hospital. Ase nyaktari yetu ya Christa Marian iyo tuigorete mirangwa asa bantu bonsi anene mono omogusiyo itu. Karibu ese nyaktari yetu nyoro kubweniwa nobokoreri kwebirengo wao. Karibu kero kendigians Christa Marian twakwariganiri elio nyare konyoro bokoni obu. Inyora nigotokorwa amariogo nyasaurwo kubweni mwariganirwe asokonyoro ubweni obu patarire ase umuchi busongo asamatabekani amashauri ase para ekotira korwa kisi kogenda chitangigo sikimabondo asamange bakirisimi ase namba 0720266999 gose 0791394904 Christa Marian Mission Hospital, we treat and God heals. Amasomo nanine obumanye na buborairire omwana okogendera asamatuko ali busyo ne
aye omwiburi kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanyi na nene w'ekikosi ky'amaboko murete Keroka Technical Training Institute elio aibunduza ekikosi ao igaiga ntubwate ekikosi bunabono elia ya Building and Civil Engineering ase tokobundisa Building Technician Level 5 na Level 6, Civil Engineering Level 6, Building Arts and Masonry Level 4, Plumbing Level 4 na Level 5, Carpentry and Joinery Level 4, Land Survey Level 5 na boigona Level 6 egati chinde chinyinge kubundisa tole boigo ekosa Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation, Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies, Agripreneurship Level 5 na Level 6, Horticulture Level 5 na boigo na Level 6 ase ekosia Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 na boigo Analytical Chemistry Technology Level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntubwate ekosia ICT Technician Level 5 na Level 6, Records and Archives Management Level 5 na boigo na Level 6 egitumela asensema ya Community and Online Working imiyeskuru yigaya keti nigotubwate a Modern Library eyubwate bintu byonsi ebiraga nibigotumeka ale nayo kubundisa tole ekosi ya Version Design ase level ya 4 na boigo neli ya 5 ase omuraki wa akwebundisa akwenyorera ubumanyi obura mubikasi libagaligia ase industry ya fashion ase tubwate chimashini chekerero inkoigelia bale boigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamo cha Cosmetology nigotokwigelia Beauty Therapy Level 4 na Level 5, Hairdressing Level 4 na boigo na Level 5 nyoranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera ubumanyi wekerero unabono Hairdressing, Pedicure, Manicure egati ubumanyi bonde obunge boigo ntubwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering ase tokobundisa Automotive Arts Level 4, Automotive Engineering Level 5 na Level 6 asabego tokobundisa Welding and Fabrication Level 4 ajirira moretu mwanu ainyorere obumanyi obwiga nabono nigo intake y'umutinyu gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka asamange nabo gutalira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabo gwaka esimu wetera seti namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayire na kwenyorera obumanyi riri wibekiri bagali ya asense yiga yokwerwanirira Superstores nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka ucyase abahonya aiga ntubwate showroom asura achagwirigiriye amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo engale eyurengia na boigo ekogokiriso yao chingagi ogoswasaje kurigiriya amabati aiga ntubwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongebe na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabati yiga
nigo bokorengana amo nukugania gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyaraka bo gutumika chinga gicho gwakerania mabati yega ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyareka bo kwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asobwango eduke yega ya Ouru Superstores yego toka se enyumba ya Ouru Complex imiyo muchurigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Abasaibiki alikia makiaya Vono Link Up Show ni kuja kulijwe mbao kigima kira litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sana lebere chama baso wika chinse kumigoro umrena nera Wizard Crown wakubwatana na DJ Topsha on ones and twos Kongolele emiziki makwa showbiz trending issues namanginande yikielekea makiaya Link Up Show Link Up na sisi kuruwa sasema wika 10 gro Wizard Crown na DJ Topsha imehe ya Getembe FM 102.7 Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nuga pesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato obokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea nuga pesi etobwato obokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusiasa atambe twaberire gaiga segeke tambe korwa mwaka 2018 mugusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora akobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari ito ya nuga pesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandonsi yogo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilitaria ana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire pono ngote abangonde bwensi ura doge ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbyo mubiro yo gwati wotari korara era tigaike gaje senya getari anu ga besti elinde mokonde muno anjwete nga yankonyire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchole bigoti nyibwete nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta onkoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku madam director korwa se enyagitari ya nuga best no gotonyora asama gacho Ouru Towers second floor tirongo tiakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho Ouru Towers ye building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro tirongo lia kabere egento ndahakikishere omogusi yominto nuga besi nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire sechinambe china chinaba obwenete gutwakera toba obashauri boisaine
motonyore tubakonye twakonyire abange asamange nabuko bakirisimi gwitrasi chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenia. ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge aha bono tokwa omoyo inyagitari ya Walfit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukari amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. No borero bwa sumbira bagakenga abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Na kiborero bwe sukari bo somo bero goime hypertension no borero kera manyinga ko genda ibure somo be. Walfit itosomete chinchereza to chokorwa ya marwaire enchede ntangani itosomete ngende nga conventional medicine, yani obonyagitali obwa kawaida itosomete ngende nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have ntubiko amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka eso korwari ya marwaire. Nchidende yagate tosomerete neka togutumia international herbal medicine. Togutumia marioga akurwese mete twarwari ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega igamarikiti marigiti guys wako ninyama kwali na igoro wacho wake goroba ya gatatu erumu 307A. Ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0734330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keruka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu.
endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Eduka ya obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyokorose chirangi mense ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngokwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabono mbabwate chirangi cyo wakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekarigori iri abantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayenyora bwekirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyueranga neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simu terase chinamba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya wanje Tiger Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ao ya Getembe Television Network ayene amati yao kuli miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amonogo chingira kumwako muya iduwego kinemrulu yetu ao inyuranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia mamogusi. Christa Marian Mission Hospital niyo koreranga ba mentire obokorere bwaye nakoba ubuyakigima bonomba bwate a CT scan eyo yekerero ose the latest na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unity HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na konyora obokonye enero ni machine chekerero chibirengo bya Michael asabanyagitari bagukurigirirya asensemeiga babwate ibirengo bigoromono babwate ensemeria dialysis eyo yekerero ose the latest ensema ya laboratory blood bank ultrasound tibweba Christa Marian nebwate ambulance asaba konyi bwa emergency uswengo nje asamalieta yongoro Sister Helen Mbaka kurase kiombe kia Franciscan Sisters of St. Joseph yondo motenendio monene ese nyakitari yetu ya Christa Marian Mission Hospital
ase nyagitari yetu ya Krista Marian niyo tuigurite mirangwa asa abantu bonsi anene mono omogusio itu karibu ase nyagitari yetu onyoro kubweniwa nobokoreri kwebirengo wao karibu kero kendi gionsi Krista Marian twakwariganiri erio nyare konyora bokoni obu inyora nigo tokorwa amariogo nyasaurwo kubweni mwariganiwe asokonyora obubweni obu patarire ase omochi bosongo asa matabekani amashauri ase para ekotira korwa kisi kogenda chitangi osikemabondo asa mange bakiresimi ase namba 0720266999 gose 0791394904 Krista Marian Mission Hospital, we treat and God heals. amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ne aye omwiburi kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanyi nanene bw'ekikosi ky'amaboko murete Keroka Technical Training Institute eryo aibunduze ekikosi ao igaiga ntubwate ekikosi bunabono eryaya Building and Civil Engineering ase tokobundisa Building Technician Level 5 na Level 6 Civil Engineering Level 6 Building Arts and Masonry Level 4 Plumbing Level 4 na Level 5 Carpentry and Joinery Level 4 Land Survey Level 5 na boigona Level 6 egati chinde chinyinge kubundisa tore boigo ekosia Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies Agripreneurship Level 5 na Level 6 Horticulture Level 5 na boigo na Level 6 ase ekosia Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 na boigo Analytical Chemistry Technology Level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntubwate ekosia ICT Technician Level 5 na Level 6 Records and Archives Management Level 5 na boigo na Level 6 egitumela ase nsema ya Community and Online Working imiyeskuru yigaya keti nigotubwate a Modern Library eyubwate bintu byonsi ebiragani byogotumeka ali nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design ase level ya 4 na boigo neli ya 5 ase omoroki wa akwebundisa na kwenyorera ubumanyi obora mubika asili bagaligia ase industry ya fashion ase tubwate chimashini chekerero inkwaigelia bale boigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamo cha Cosmetology nigotokwigelia Beauty Therapy Level 4 na Level 5 Hairdressing Level 4 na boigo na Level 5 nyoranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono hairdressing pedicure manicure egati ubumanyi bonde obonge boigo ntubwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering ase tokobundisa Automotive Arts Level 4 Automotive Engineering Level 5 na Level 6 ase bego tokobundisa Welding and Fabrication Level 4 ajirira moretu mwanu ainyorere obumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyu gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka asamange nabugutalira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabugwaka esimu wetera sachi namba 0726588558 gose 0708330000 asigo ayire na kwenyorera obumanyi iri wibekiri bagari rya asense yiga yo kwerwanirira Superstores
etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chekuya mandegere uzito somya bamuraba chagusanga na abasae ritukuria rero iri kurigereria naki abasae gusekera amangana yaiga yokutumeka amariogo yogotinda agendere ko baga kumentekana ase chinsemo na muno tukurigereria iga se orogongo rwagusi moncho murigereria nigo turachigusanga enegati ya abasae emambi ya bono erio komanya ningigi kwirira na aboigo naki turanyara kwenekia twakurire umuchando yega kurwa ase egati ya abasae ritukuria rero le juma na erebia tunyara gusanga negati ya bange baito aiga nande onyare kubamanya mwancho murigereria naboigo kotegerera naboigo gusanga na barabu umanye narariari bakwariganiriti ase emambi ya bono negati yevinto binde turachie kumurekera naki ebi egati ya mariogo aria gutumika muno ebinyugwa na boigo aliyo guta na raria ya agendete gutumika kigima ase chinsemo na boigo mbarabi bakuyetumika ninkike kogera bayatumika ngai bakuyonyora koru na se tukurigereria ninkike kogerera gose grupu kichi kogera abange babo konyora bachakire bwesonania ase amangana ya yogutumika mariogo yogotinde igo ninde na abasae bane abo turachie gusangana burabo batwa ebirengereri byabo na asense mwende ntuchikurigereria libagari amate gose family asi ogoikirania gose okonekia na aborokiwa banyarire koba gose abana babo banyarire kubabuya nabo igori bagarie kanisa nabo igo buna chiskuru asokonekia buna amangana yega ogusingana ya ogotumeka mariogo yogotinde yanyarire koera ase anamuno ase abasae aiga ase orogongo rwagose higo moncho murigere ngo irachinga kichabene rinde nyare kubarigania ase chinga kichiga cha abono mambi wakire. Good morning. Ningo motori ko weke gusiri. Mbia more. Ndo chembia ndo chenchira more. Ondete yo otindete ondete yo korrekana. Afe aire bo venga singin jo kirkende vinto mbira go tume ondete yo valire ti mai sone. I hope muna mo korrekana yo. Omokio yo ino mogende tukubika ase ogusegeta abande banyare abasaye banyare wetanga kurwa ase amariogo yogotinde tuchaka naye kurwa sensemo yega yokubuko yoko uboko wakire matinda Kristen eriteria wase inchira ingiro na boigo kerengo kiao amasomo ori gusene emirimo gusimbia sara kiao kora yes samarita ngoro Kristen nyaboke kuru University ya Mount Kenya tindi mwanafunzi na kuri karibu sana erinde tunyare gusanga asense mayende Teteria ngoro kazena kirugo ngoro University ya Pango ndakora somo ni mbia mana sana ndotenga nabo umore there is gender balance asense moyana no koranga naingero wake lakini tari mangana na tuko chasore Tom ngoro kwa Thomas Omosa ngoro Kiz University mwaka ni watatu 3.2 ending to studies mwaka ni kanyangaso wase wone ana mafunzo asa wone ane getiore konya ko practice oro sevinto vya vere vya mbia mana sana karibu na I think nero krokano ikiongozi Aserieto nkoro kwa Elvis Omato Zitech University former student I'm ready to start I know morale to the student anje nkorete Memona sana karibu na Kristen tukurigereria egati igestekero tukwanira mariogo yogotindi ingyo manyete ikoro ya mariogo yogotindi gose drugs nchiroro rumanyete na inkyura nyare gukwanira igoro ya mariogo ayo okwanira magana drugs ni bintu ni bibi ya onye drugs ni nyingi sorry onye drugs ni nyingi lakini naande wikaturigereria ni effect ni post child
Ako totebu na amaru. Amaru for example. Local brew. Kwanza yine mbe kabisa. Amaru echangaye kenyoro. Ai ayuna amaru. Au kura. Nonya tokateba yande chibana ama yake kugaya but you got informed. Yeah, na iko na effect kwa familia. Sasa tayanga family na ichi effect chareti na maruo cha family. Na mkonyora either omo ibori ukaro sirichi ya sore ya nyumba akianza pombe familia yangu takiri kuira na maya magendro tai. Alafu abana abangu chaka bare ko affected psychologically. Nande onu konyora onye bagachire school bia they are well fed school fees bia ba wakaneru due to okonywa marugo said use of drugs moibori utari kuparaki mbari ko provided for needs jabo chiri ko catered for awine problem. Nande bono onye ba abaibori abaigana mbia bari ngake. There is that shame ekucha se family kusombe tabana na ba ukana kendi yonse useno na basubati ndo wado mun aliko achire saruni konyengo minole chituki cheri butano iga bono wachakire ko mina yeri hono ne amatuta hata to wegete motu wacha ko igoro rako. Najua sasa problem imeanza na the moment drugs ya chakire ko sui family psychology yachakire gusarika, association y'abantu yachakire gusarika, reputation and how you relate with people. Yeah. Mbia mono sana na Zainab, you have no whatever sani. Yes, numanete no whatever sani ba gutumeka bintu abitari biko gosa chinga kichinde. Numanete gati bintu biri ba gutumeka mbere. Abintu ni bingi sana buna university. Abantu abangi bagutumika amaru. No chibune Friday bate sherehe. Ndero, itu ndero. Yes. Bona abantu bagutumika amaru, alafu ni chinyasore. Chire common sana. Bagutumika sana. Abasubati ni nyasore. So like okonyoru muntu sarwete solve because of peer pressure, osoire campus, maybe join a group yete, nekafika wikoro nyora maybe abantu bonsi bagutumika mariogo. Ono nero tema gutumike ndibegera afit in that group. Vamo influence. Na kurwa ukari tari gutumika na do you know anything about sigara? Sigara. Mbare bagutumika ndira kintari mono. Yento bagutumike kingene chinyaso. Ingi uchi wakorekera kwanyorenga basani bago tinda kirekene gwetane kirengo. Nabo maite shida n'iri mbaro cyo wakwanyira abandi bayibu abandi yaba konsoli bakora buno ko basumba sanige ndo bana rikira biti kitambo no bachi gutiga maybe go change ko tiga ko tumeka amayo gayi nako musana. Na to okurikiria ase gosekero otogende to kwanira abasani eiga tokwira na ase Tom. Tom tukurigiria sensemo yago university yago Kisii University iganinka yes na I think reputation ya berege chibiche to abere to konyora kurwase university ya Kisii kurutora bake nkoko sachire sana nkiyumanye tigoro yabasaya abega bagosoma se school yiga nande bagutumeka epinyugwa bagutumeka baguta mario kitimete ono tojo kwanda na family wafya kuzana kwa influence na mwana una youth sawa sawa kutaka kutumika kwa sababu wao kutumika ama leo haya ndio pindi kwa sababu kwa drugs wana drugs ni ndio wao kwa negative aso mwana sawa kwa sababu mwana mwana kerogende ndogote kerogina ndogote parental substance abuse okina okanyarana abegori wabo goseso kure yao ngogetumika ngevinte kumekani kuzinisiga kose changa mate kose nyasore ono wata manga ngento sokole chageti tengo tiga na ogonji ono na hata kuonji bono kwa rest area ka chirenga ko wata ninti ruotia na wata anga watu warende omoyo obono kinga ako kunisa tre bana wano watanga
ya content ndio kuna soko ndio kuna tata ndio wangu na ya watu wangu hiyo ndio kende ndio wate pia influence within family like as a family you know wakanya wala use wale wale kutumika wale mmoja yao kwa mmoja chete wasata wotira tuni tauni naro kwa sababu na mtu mbere umaro levinyoro ona Nairobi onyorenda abantu mbarorende ezebinde babera bakumsana batumika amu introduce kuna ko soro matudabira tatu komanya ko tsango konyora toma itikende na wa no mumbo temango musaka kwa musaka bere tatu I want to have a pro kwa sababu kwa mwenyeji hiyo tukende tupate kwa communication as a family okonyora to kina abari batana ndete moto konya maybe mbali kutumika busengo tumika bali lakini bono mbali kutoeleza bube mbali kutoeleza bube binte sembali kueleza bali kutumika bube binte bono konya na mtu kwa basemi na bubo no go kwere to na kwa communication na wasebi kundu kwa tinga effect ya mayoga ya bwate wasebi binte byo tinde bwate bono konya bakore ko sema bantu wale bakore kutumika binte bono kwa communication some extent igokero okurigiriria namuno nabono umwiburi mugusi igokero kinde ngonyorore bakobwa gotateya abana igoro ya ebinyu gwagete batakubikwanera wono bonyora umwiburi utari gutwara tanyuma yo kwamba n'umwana we Wasomo teberere lakini tari gwikaranza mwe wasomo teberere umutebina tugotimanya ko timo sako na robotinda ko familia zo tubatege mundo gotinda ogenda turiko mwera za bwo interview turiko mwera za bwo kuma ba musarike gore interview lakini wono yame na muntu turiko botso ko tira se direction na Nzera nero muntu aranyore kwanyora nga esinge sokurunguni arenge ko iboru goko Awange bawe kabatanga seito abantu kunyo bare bono I belong there nage kono ko tay ko tabanga kenge mwini tete bono ekaganda tagawenda abataga sokurani tsake tindi bono lakini muntu tari ko iboru kabwato umucando lebo ugo tumeke binyowa ande mostly awande bada tumeke biro mayo goje gotindia akaro ba ikire na high school level akaro ba for example okwenda kusema boys school body abuna nze nazo nete boys school body to be honest mtu akwate wanafunzi okwenda bako kusema mitaru na Nairobi kana rumo ntakuri mtagete umtawo yumanya katenga ngotumika bale nte simo tabu cost mete cost kese bintu ne oza unaoza already arango tumekale ka high school oza nyora na kwata abasani abone bokaraki wa influence ono na influence nawo kuruga na nushago kuru kusenza nawo kwenda ko kwanya abasani ori ba wale display kata mai tikende ko bale mete ngongereke gende awro wata akiri wono tata etingwe buru negende ke kutumeka mario tinga gere tiko sen mushuru na jugu buru maete kango buru day one na jugu atonya na wache nsei wata kutumeka lakini wono ikendenge to rente toko and we copy from other people maybe family or na avoy gotokera na ase moya omato Elvis nobate abasani bangutumekende kosigwagetemire autingo teba lakini abasani nimbate pagutumeka na nekira ukurigereria ninkige kogira gusekera ugusangana your peers ninkige koira chinga kichininge bachaka gutumeka mostly peers kerige gukora bachaka gutumeka ebinte ni acceptance okonyoro muntu when you are rolling with your peers, like you're together, your peers are using these drugs. Lakini kwa rure mino, tumaeti kene kuhusu these drugs, and you're there, you want to fit into the group. Sindio, unataka kuwa kama wenzako. So you start, unaanza tu pole pole. First step ni ile tu ya unaonjeshwa. Alafu wano after some time kwanyora kwa very addict na sometimes it's not their fault that you become an addict of these drugs. Sometimes unapata tu ile
omuntu onara step by step, then after some time you are deep into it. So I guess acceptance ndio the main issue among Abasai. Yes. Na nekero ukurigereria bono you have friends bari babere banyare kwenyora babere chi addict. Ekiro baikire kerengo kerio kurigereria kwanyora nga institution ya berembe. Bantu mbare okonyora babere nonye chi bagotama nonye kuru skuru kwanyora bachakiri ku isolate kurwasemore. Barabunga kimo ocho kwa bakora. Singinjoro mbate friends kero kene waikire at some point kwanyora nga baburire all of a sudden. First, omuntu gotumeke binyugwa. Omuntu, you can't use words only to move them from the drugs. The main thing kwanza unafaa kufanya is trying to make them feel accepted. Like kwa boroki, hata kama ngotumeka more, bado you are part of the society. And if you are part of the society, the role of the society ni kukuelekeza. Karibu. One first thing, you have to accept them into the society. Then you have to use the easiest route kwa approach. Omaite kero muntu na batenje ya encherata ite kwa approach. Karibu. So when you approach them softly first and understand them. You listen to them, you hear what brought them to using these drugs. Na boko manya enjera yoko ba drive away from the drugs. Yeah. Ekero kuba kwana sinjirere friendly. Yeah. Yes. Boko ba kwana in a friendly way, sorry. It is easy to get information that you are not to get if ungim approach in a way that is harsh. So unakuwa soft kwa mweberere. Then after some time atafunguka tu. Yeah. Nakwambie. Christine, you as a young lady, kwa bere bono no bwata abasane bali ba ukurigerere watavanga imbintu kibiri ukurigerere yasaba subati bali ba gutumeka amario gaega watavanga ibine bibiragere timba za gutumeka amario gaega none anene mona so mwana munyaruka. First things first. Tara in that point you. Yes. I have to say something. Go add on what they have said. Asabasai. And to actually the other time mine aba yuri mbawe tawa abana na abana mbawe tawa yuri. Ebi ndombiro tari ko nyaro te yo muiburi na mbiro muiburi akusinyi ko te. So chi circumstance nchire chiko ikera. Kwasi nyona kiwo okochiwa approach muiburi. So ana chire chichi. Nakingo tenya. Inkari. Ebintu ne bingi. Abaiseke una tuki na bono iga. Muntu na ari ukurigereri ateha. Kwanyora ngwe tokari gamara baba kwatiru. Kwasi nyukanda bateu muiburi. Asenge jumu bero tena ki na kikwa begete. Ose society nguchero tena ki. Kikwa begete kero waji ko bwatu. Na kikwa rweta. Kaikwa kurwa. Ama swali aya kunsipi. Ayekwe boli abeka na ki society uchikora. Kwasi bateu muiburi ngento wezikia bete. Kwanyora either way. Ose ayen kwatindete. Oyo kubwata na hatindete. Na arwarete. Tumaiti. Oyo okocheki nago gate kende kya ike muchandete. Tumaiti. Bono. Torocha. Okay, what I'm trying to say is parent-child relationship is very important and very key. Tiga tukwanira abana baitu ose tiga baibori batukwanire na itu. Okay, let's have that friendship between muibori no mwana. That way it will be easier go open up pocha so muibori ko seko te yo mwana yo na igure ngenjo chia onji kaliga ngore kanu kale birabo ngore kanu rasekete nerebo meto mwana kero mubwate that relationship na bako gote beno muibori na bako gote lakini onyore bono muibori agocha akirete unaika ke itaiga ochenjire mood no mwana orwe skuru unaika ke itaiga umanya na soire ma isimba nchioka ochenjie mood amutasaidiana. Yes.
That way, what I'm trying to say, tiga tuare obwasi oku. Obwa matobuya. Yes. Inche no mwibolione, my mother, we have a very good relationship, even my own dad. That way, kero kende kiaso kiachire, it will be easier kukwana na waramu. Utari kwa wakende. So, even if no mwibolione na arole na ki, a problem ni rasigete. Naboko baikaransi so kwa bate in a friendly way and in a respectable manner. Na harolo bako ngumbora sigete na kitoko konyana. Yes. So what I'm trying to say, abasubati abange gusabasani bana abange back to the point where ikwambori. Koba accepted ni problem. Na environmental stress nero. Environmental stress ni ritoko teanga aso menyete. To get peace of mind. Nkikego konya. No kun. No ko okongusa. Okuta marioki mioto and all that. Yes. So ayoko chaka kunangora. Kunangora. And sana relationships. Tafadhali echi chiarete robo kongu. Chiarete robo kongu. Okonyoro mondo gose mwachakire safari ya inuyo bwanchani. Mwikanjira gatika birabu babutoka oyo tai wono twarura tambi twikire ose mwabe timu ya benene ako tai twikire emete kera tai twikire kingdom kende ya chakire wena te gwika kurwe gali ono kwanyoro ye kanyo university so much ya chaka kumuhat dano muntu tai uchi tai ebinde ina kinata yanga abana tiga batuare good relationship na babuli that way kama teve no nyekero wono no nyekero kwa vira at broken na bakumete umete mbiantu omereti na kingokora na bago kwa advice nchirende yonse ara na ko advice it will be upon you ira advice you so ti advice na ko ko na yo kwa mwana ire yo ko rimbirimo so relationship tinyinge ngo lead to drug abuse yeah and another thing yes Tiato tebe tuike mahene. Aba ibuli ba Afrika na abakongu. Na abakongu. Oko iguna uno mungwano vega tebanga. Omo ibuli agocho otuora nyomba alinche tuaniga. No kerachi. Kerachire. Omwana na bakogwa. Na bakogwa no kerali skuru ali bosogura matemu. Dosinji kwenda kumate. Wono mwana oye ke komo kompela chaka okori achikonyora freedom uchi mutwari ikahago chaka ku work hard ku school. Akifanya kazi yake kwa bidii atapita exam aende campus. Jo anajua campus life umeta bare ikurongo taibara bara school na ki work hard moche campus bogi manobora. Wono ka kuruka ochire campus umenya kota yani me I have an example ingote aba tu kire live na kira konyo muntu one student of Somakis University second year one arwetenka ase abigoli bae bara batindi sana no munyaruka ai kai tauni ga tanya ko ba free so ke akaboro ni tena achire tauni university ingo tu gani ingo tara kunanta gete akatara igama tukabera tatu kiwatra ikamusamba igole ndibona osinjuna kya gote umuyibuli yako mukurera bobe akamwa wono rende onye skuru ndachitige njerende te yonka tindi gochi na kya okora oyo moirenda umutigire na bacha konywa maruo tumemwangalia tu akiwest maisha juu twa mukwanira osinyiye kibono toko mukora rende abaibuli barabundi bakora abaibuli bachire kumukwanira otebire muko ngai nango chakamumite abaibuli na barogutika bako bakali mwono gocha sabana nkogera bara abana aba kuna depression was went to drugs no na bolende abanyaruka ntubwato bochinga buko nyakungaina na lyuka nche nimba tegento gete nche ngokora ngento gete twende ngoroki waigwe gente kenya kwa minyoka tometi na kikego chikogokora nkonyumole bintu gabi baba sore mitu ya totika mangana mangi kento tamaiti totema ikina kigento ndabatei ogento ngwana gotema tika gotema asinge chukwa kiumira gotema oronyo ru asiri ubugima asara tali asia bakoroki na saba ibuli bawo na Zainab ayeno musubati
Kwanya kurigereria kiro kende musani ugakunyu baka kwegosa. Arogotewe kimaile nchina ni utwara musani ukunyumaru. Lakini rende kero kurigereria buna gari skuru astore abantu baiskembara abange bakunyumaru. Okunyo umuntu atinde tatumegete madawa itichia kulevya. Mbako kunyo umuntu arira C street mbaka kwebori the future enga yero chikochi. Mara nyingi mbaro ko ibubo se bare pigwa sigete asingincho ogutumeka mario gaye. Na banderende bawikamba kama somo batika kwende birasi yani bamenyete twi club ryoka. One gote yaba akomusana. Korengana naye umuntu kugende club no muntu umosaleku uso muntu renaki. Mete club ungebwata ntubwate ba na ntubwate club. Kiro kendo mweboli na bakonyora gutware bicha getenga umwana agotebwa umwana ngororeka ari club gete. Nabantu bonse bose club bagutumeka muri go yotin. Atari bonsi muntu narora nyoro chire club labda ikaranste nyomba ataringe buyeka ora tigende club gotegera music eri na kunyokurira bante bintu bakora at least or refresh your mind yae. Tari bonsi bakwenda ari konyomaru but mostly renda bakwenda aba konyomaru aerinde. Ngikiro ingige kogera yotanyo ayebuno moiseke. Tibuna ngindi kuro se familia ne nanya koronde ga konyomaru. Like I know the side effects of taking those drugs, so there's no way I can start indulging myself in them. Mbona sala umetenga nande gokurikire bune kanisa. Ndebwatari baga ase oko ase influence ye ko se ko tanga mangana yega. Kanisa. Chikanisa chinde nchiri chikwate chi program. Chiogo obasomia abana kuruna bakunyukina kurunse banya gusomya kuruna bagukina buya ebintu biri batabwente gukora ne bibabwente gukora abangi ngokongo tema bare go control ende chishide ichi na tukurige aigati yebyombe bine biro konyora bire buna NGOs ebitari vya serikali bigucha byacha kwesona ne gusomia abana lakini kwanya nanga nande bado mbale bakosomigo bagwikekerengo gete omuntu station ya bembe yasare ko muntu chaka gusare kabono keranyorere information eri nkiyo chiyapen okonyara busomo ndabate chi stress chiaye ose abandi mbabati confidence bacha kwenyora baguswase chikwensho kutumeka madawa ya egera bagain that confidence andi konyora busundi tayanye barakuanirege bamba ereste shida gite babwate egera banyare ko babakonye solve but kono ba opt kutumeka drugs ko relieve ego. If your friend comes today agotevinga rero mate umanyete ngo chakire gutumeke gente kega lakini akogoteya maru okay of course abantu bange bari bakonyo igago chogotenga kigento keri aba nekive lakini rende nintagete feeling eyo ekirachira gotebringa nintagete gutiga konyo kose nintagete gutiga go utabuna chabo shisha ebintu nebinge bigotumeka anamona kirokori aba na bari ase chitawona njere kibona yora nyare kumu advice kiagera hotemire kia chakire kumubwata obera addicted njere kia yora teme ko approaching ane labda nabongo mubekanya na sende egere to abera komo mo chi option ebindara nyare gutumeka ebira nyare komo konya gutiga drugs yecho nande kiego zidi nabongo mo konya mo connect kuchia se rehabilitation center asara nyako beregere erangi yo kutumeke ebintu ebinyare ko bakego siraki andi mo advice chi effects chi actions onye bakuelewa na bakuelewa egere bare okera ba umetekere ente kikia watire nabo konyoro tumekire oratiga chiwiki berega ando chaka kwebisa bono metago chaka gutama kuru asori kiagera mente ko komonyora ugwanso uri kumojaje kwanyora nande wiranire ono konyora ko station ko nyakorika oratiga mutukabera atatu nande riyo tayo ogenda lakini nabo ngotema kumo nabo kumurifa guchasa umuntu uramo maybe guchasa umuntu uramo kwani yes sana rehabilitation center yume itembo chiri yakonya sana Tom empinto kibinde abantu abange bakwiranga amaro kosi ogotumeka mariogo ayega yugotinde nestare ogose feeling you feeling high like a feeling you umuntu amanyitenge nestare what else can someone do ebira mokonya gwetani gotumeka mario apart from abantu kwiranga gotumeka mario gaya yugotinde to relieve stress whatever abandi bara batanga is one way of after
busy week, busy day. Awanyore time yao. Njire moyo ko relax, yes. Yeah. Now, I think it's Ayu. I had one of my friends. I wrote to make a classing and trying to work, but I sing and so what family conflict. In Sarangina, Notre Community University, Sarangina was the Bocarolegas. Rotary as a child, Rolegas in Guanway. One I getting a key Pagatago Musanana. At the New Wanda Wagan school fees, New Wanda Wagan rent. One I get Muakumao, a rare week Wakan school fees of Gora. Alafu igarase rent. Ona wigere bakumungwana yose igoro nyora wate deni. Sengenzo inasema yangina. Iliona sengenzo yangi sema yangina. Inaga mateo manu ikotwenzi. Ngana mushuganze weka. Wana ngine yarata bana jini mbata bodere bake. Tigangoreki. Tigamba shuligere. Ona isero wakani efito debe. Uyanga inotumire musayo oyo. Kende nera sotera kwende lande du lando. Ono egekero mungano yo agantevi international yoga. Tari kutumika kozo korna. Agante international yoga ngora singenzo bono kama familia yangu bado wanijali. Bali kongera nanje no yomo baba na baba. Na wale asiki ante baro school fees ni amana kubasa menyeta na ngingori. Badawe ingara esteria kon akongeza ne esteria kon amelezo ngoro mawai. There's something lacking. And Zena meta go by was it to high school, was university, and he was a very close friend to me. So ikabidi ngamate presa kwamba na yule baba unanzi kwa musani umba maete high school bama to university kwamba na yule design nikete ikam rote ngamba change mind uzemba tamu agantevi uzo mtana wao tayari kitu mate lakini wana era ndete kwa kwa na mama hao bonde wakwata na mama awe ri kwa ise ono ngabole agire ningi natara provide mama natara provide izo provide school fees agante ono okora kagete nuwe warali mama ngo tumari one kabidi nsetimo ngamazinga namba ya mama nice of course akanga na jenga bagire conference call ko connect once ngawaeleza ngawatei na motoro tibia umwende no garaki gosira singenzo na wate depression na tena conflict ndio zungwate kuzama ile kutolewana nete bono Taiwan is part of conflict na moteri mutaro tibia mumuro musera uroso na ande wangu ikamanyora na asara osi muro ande tiji ndu bono ndere ndio jose mu wate faide ndio subadi ndio ande ndere no verus one go utabe kutumika malio gayo kutindite class nebe tiko yagoki mboro due to family conflict was a depression umit karo maitenga bantu wa minumba yam o boro le depression gete ono buka yako iranga ebrengere ono byake watanga neza kwandanga ka kwota kwa bora kwota useto ngendenga ke kwota usenga keki usenga ndemute at least na bongo relieved to some extent obongo bokere relax ona kwanya umuntu takere pale kutumika onyora 200 usanyora 1000 atata amna kali pimura kebi na upimura kebi mambe kama nyaroso motaro meto mabata rock wataka kusaika ono tinga tinga konyola zinebe lakini of course kwa baba ndenga Friday wiki ya very busy zira on Sunday ola kwanya ro Sunday monta ndonyo onyeko mambe yakwanya nabate cut kati ya koreki awante ko kobisi awando ye class ya kama temwari saa 2 ubuka saa 7 ngomera ndi saa 12 ndika mambo ubuka saa 7 ono lanja kwa enda kusene kati ya ujoka ono kwa hare ono kwa sometimes kutumika malio ya botindi na haba kutumika rende ba teri bapunguzo medo ndo bata kupunguza na kutika na wetanga totema onye turatema ono olio taratema no olio kutumika arana koroje dende ngo mokonyare medo ko dago advice
By the way, abantu mbare bagutumika lakini turi kumaguse gutumika ari wewe. Bana rumo tatumika no style ya dress otanga. Oyi umuntu rutumira nte como yoro tindete era tepi. Wote mopima pare te address no na kiwango kyao ni cha ikere tofauti. Na tupate sehemu ya social media. Simu yako boko. Muntu narora nyore influence wetera simu. Mwana. Simu yako boko tupate celebrities. Kuna motare TikTok igali alive alafu useri yako post ita video gete na mwalikia kana kwa mungu. Kose ase video hiyo. Tayari usikia ase video hiyo montazo kwa video ega kando ekibao ega eanta ega nsemo kozena kyako kwa yandi titakichons atavanga mungwano yo ogumama teruya ona nyamba watagora energy kwa energy paso esida what was it task does you what mambiende wana wasere from waswa mater kuruga kwenda kwande meeting so wasukiri watire kerengo bono content ire more than 50 mambani changa to konyora ali sabu changa ine kwengo feire mtungi mbeta kwa zile kanaro wate tuanza kuigo arumo taroni to igoguru yakene kwa watagiri mtungi yise changa mambe kwa watagiri bibero mamu mino na bisa ebe sasa aso tabara tuika ngina umungana ate tutumeka malego tinda ngina kabeka besase umuntu gwebirika kijakala mutima akaleta chirwebe katiringa yaka chibeka ime akiri mungwana obono tema ito sene seitani getagwata kumadena gasanira su umuntu gwebirika karagarusi matukabere yanko koyo umuntu matuka mungwana obono yanko mungwati wasaje tukubaya koyo umuntu kutuku asenga njaki ate tebe sakoleki ala usiba agenda kutinda Mbe mana sana obato asensemo ya tukurigire magana social media nchira nere kwanya kurigireria abantu igakwaranga influence nere ko chiachende to cross social media namona se gutumeka marioga yega yo gutinde. First of all, social media I think nero what the largest influence. Obviously the mainstream media also has some influence to it. A good example, cheer advertising. They make alcohol look so good. Yeah, but anyway, it makes alcohol look like what people say it is. But ekero okonyo nariuko manya it is not what you think it is. These people are social media. Social media. They say algorithm, FYP, it's according to what you like seeing. So, okonyora achieved also social media na ene ngoto mekore. Wano labda you're trying to unataka kuacha, then an advert in a pop hapo hivi unaona venye Mattel inakaa vizuri. You look at the bottle, you see the way unaelewa kenye nakwambia. So they make alcohol look like something heavenly. Sasa this makes people watu wenye hata wako wanataka kutumia hizi vitu. Abantu konyo romo ndo kama eti nonye ekenyugwa ningi. Lakini orally advert. Akorole advert oteva lazima anteme. At the end of the day, the person venye tu amesema atajipata amefika hadi kwa changa kutoka kwa Mattel hadi kwa changa. So entire mugu kwanira ntubote amaite amaterio ndakateva nga kunda nyuna ya pimbe ntubote amarwa yego konyoranga alcohol content nire regulated gosene bekire ekirengo gite etofauti amarwa yega na ali changa nire ligo chiaba isinge njuko unga kiro mo kireze changa onto como konya kerima etenche this alcohol enyiko, let's say it's refined, it has gone through processes kwa factory. In Ioniko, it's just kuosha jina. Hiyo ni changa tu imeosha jina. Because
the impact mostly it's the same. Okonyora umuntu nyure changa ya ikomi. Mpaka alaretense, alafu mtu amekunywa let's say hard liquor ya semi hunters. Anyuete mpaka tarikorora. Ono, those people are just the same. Even huyo amekunywa semi yake ya 1500, huyo amekunywa ya 10 bob. So I guess hizi adverts zenye zinaleta hapo hivi about alcohol ati this is refined, sieved. Obnobokora. Amarun. Mura kwanere sigara nande I think nere gatie bintu biribire ibibe sana so bugima bomonto timetinga nkiora nyare gukundira igoro ye sigara sinjoko ogosoka iskabo iri okiriririo kakwanyoranga togotema lakini mbali bamenyerete Kerimete a cigar. It's something you get into when you don't want to get into it. Like abantu bange bari bakunywa sigara mbata ikunywa. It's just that they find themselves using it because first of all okonyora editora bana okororo umuntu gakunywa sigara kwa aseke mioro tomu sama rio lakini as you grow up you start seeing maybe a friend or two, maybe nobody chief friends or brothers when ni wakubwa or sisters maybe. Then you start seeing them use these drugs, for example the cigarettes now. And you are looking at them, the way they're acting. Because atarikero muntu otumeke bintebi okobomobe. You will see like people, someone is using maybe cigarettes and he's rich maybe, maisha yake inakaa inaenda straight. Hini bono kwarora kama erengo tumiari na ine nabate besa. Kose na injini tumeke na ine ni ntuare besa. Ni yabantaba nene. Ni yabantaba nene bono. I think iyo totia ku mtu venye tuseme mtu amejibuild ako better na anatumia hizi cigarettes. Unaona tu hata unaanza tu kutumia ukiwa na the thought that one day I'll be like him or better than him. Ono at the end of the day labda kwa barichu ati alafu you start blaming it on maybe your uncle na wewe ndio ulikuwa unataka kama yeye. So I think pia influence ya watu wenye wana wakubwa wako, people that are ahead of you, it's very high. Na hiyo ndio ina drive watu wengi kutumia vitu kama sigara, weed and everything else. Yes. Christine, opo amatembro a relationship nero egati ya ogo tumeka marego yogotindia na boy go botaka. Yes. Ngige korete kene, which one comes first? Kose ngakipi kwambatana. Okay. They correlate. If I have to say that they work hand in hand. Inking whatever, they work hand in hand. Wakanya warankali muko atikende. Kero mutabu atikende use mwanyore problem. Bantu tari isi bako baikangu maite. Singe nchoko chiko muntago te okwenda gali nko chole ne chinda. Nkibago chiko kwa. Nkayo chiko ikaranza. Babu ataro ene kero. So poverty umuntu nara goteo butakano boisi. Nkingo tebere. Kero mugwa to butaka, people tend to feel like amufai. Muisa inikende yani amufai hata ku exist kwa hiyo society. So as umuntu that sensitive, especially children. No, napoka na umuntu monene very emotional and very sensitive. Ukikachengo. Yes. Oh no, asenge nchutabu ati munta uchi hotevi. Kwa nyoro chakire ngora. Chakire konyu.
asengi nta kunyara kugura sigara kwanyo utakire kusamba chinga seti utakire kuligie tumbato usambire utakire ku ebitabo by'abana mbiri gutrimp nyumba utagoire rosirie sigara no unajua the moment ugas tukonya kumusa and unko musore ngotindore amuna kitu kwanyora liba go struggle o sirio gutaka o gaste gutaka mono gwetani bono muna kwaringi ikiro kwa gwate kumonire nanda bongo tayanga nabo ukonyu na korokorake evinte bichi gutaka wocha nabo kanyora nandi back to the point here natanga na guteba mwana bumutaka munasikia ng'ombe wa maskini afanye nini azai ono kwanyoranga obwato munyaruka gusino bwato mwana no mumura oikire myaka gete ataite okori egento gusina ataite wetire otaite kwenda na school kwenda kuburia bokonyi kurwande kwata bwo mwana uyo oikacha nkorire kasi ka kwenda kumukorire kasi gusine ya nyumba oyo wachi kukorire kasi o takire ku defile yo mwana oyo the defilement nero from either way lakini mono one case chiko report mune cha wasubati no cha kuburia omuraga na wako tenga defilement ya men nero anya hukunu nakinire neri lakini batari kukwana neri ba it affects their ego ta kunyara kutehanga nchena na abwate tuno musubati oni kumusinya ono kwanyora omwana uyo ego chire kumukorera gasi useno mumuro chire kumulisa richiombe amangana nara hoteru ona mangana ali una kona hoteru na kya okora kwanyoro chakire obole ngora wono libaka are ko redeem family oyo irani back to square one abono bokongwaso nanne kin ko tayanga manya wantu mpwancha akatayanga mpwancha inene yaigora emoyo imeda bomu ta koraiga na bagu chikoro mwana uyo na ba ndamukonye achikonyeka achikongeta muchake gonjaya yes ono otebali bango chikomokerie taye tiganje limipini tere bakamafuta ono nande abuna ari problem yaso drugs na bochi yani there is drugs njibwa ti formula mono umuntu uri gukonyora and again ne mindset abokonyora umuntu that emotionally weak lakini what mindset is very strong nabura nyoe ntagete nabumbwate age yoko tumeka mariogo yes I'm from a poor family and all that lakini anaitebya I have to be somewhere anande fa abono turu ase point yeyo ya poverty and drug abuse ukwanira social media kuna mwateva cyberbullying cyberbullying yare tre problems chinyenge okanya umuntu se opostiri usine bicha ya social media kwacha ko una ki oyo nehere bona kiariga gusino umwengare kwateva gendo post ko rumutambe ono kayo chikorusyo botambe kabugati botambe no buganigo kwanyora umuntu uyo take that thing to heart ono gikuna kumuliere ngora untaya uchibotebi nga uchibotaita na andi bono kwanyora na chikori yo muntu agotei umuntu tari kumukonya bere ga kumusekerera mono ono kikwale ku poster ayengi kwale ku poster kwa ngwado mo poster ono kwanyora nintanya komotei tagongona nkingo kora kwanyora umuntu optriko chaga gutumeka drugs chakiri kunyiti sigara uteresisha utumekire cocaine and again cyberbullying nkoretere suicidal thoughts kwanyora umuntu chakire kurengere libona kingo kora urite yonganje tensa teyonga nchite iskano en social media mbanga nchiti kwanyora umuntu ochire iskali kioski urira tangira tamere simi use Facebook ko beke bicha kwanyora tayo komodeike bona no birigise kabisa kwanyora umuntu urire ryobo ochire nyumba iga oengire unyure osori gengo ryo soka ujimata abuga chinsi agaime wekora so tikano ni tutobe kin lebintu toko post and the content we view online na bora nyore
Toteo antu toteo ni yake maene youth simbanchi te goligereria abamu abono buna kwanyoro muntu nware agonya kubwati Diamond nkiakora rero nkirutu ke ibakora na mulamwa nkigosenga ngwakora kwanyora rero Kenya Prince nagurete Audi na inje dintaite Audi na kingokora wikancha ke bono kwanyora either wachakire kutumika malio usiku wachakire konya malio gayo manyane tianso enche sechi na inje bono tete kobe big fish kwanyora wasoira se bintu bitaho konye at the end of the day kero tari kuikirania marenga aliwa bwate wacha kweguri bono na beire feiria akingokora tingo chigotei moiburi tingo kwana muntu either use uswero bari kogo swaro bari matukabera tato twagochora nyambera matabu gose twanyora mutu tugutira ngao umugero gabekwa ngao abaiburi bago banyore rose and as a society and a nation twanyore rose ye chinguru chaman Zainab imbinje kyo montara akore umete abange bagotamera stress yangengeri tiangende mbwate akamo nyore etoti gusene etoti alafu koma kwanyora na enoraro no bwate activities inchiro romuntu ara oranyare ko ebeka usebi ndombero bwanjite egero metenga stress yako engero kwanda wakora ngati ebintu buna birebi umusaye oranyora arabe active gukora ko bakogera ko nyama usiko genda gotinda Inte kitangani muntara kore na bagukora ko watch movie ngoko ni kiri sana kuicho bwati movie chisaine na bakunya kore itsinza sietera to twaratsinga kikunya kwanda kore ngere no right movie since na bakunya na Christian movie alafu another thing na bako join clubs kuna football clubs like whatever you like doing na bako dige club kiave kema o join yoro na bako konya sana nege ntukende nabo okutumika bado social media maybe kuna hizo dots za kutumia dawa za kulevya nabo kuri a site gete ego campaign against you see the effects ikina boge ngokonya research nchira bantu abira affected na kutumika malio gayo wokorire nchira bara affected na beko go discourage oti kutumika malio gayo nebinde engage in constructive activities labda uko naoneka ni so sivi helping the need in the society rende kwa busy ena evento binde mbiroro kanyora aigati abasaye bono tutige buna mangana omeite tari bonsi emiaka nere gwika kanyora abantu mbari that religious evento mbiroro kanyora activities nchiroro chinyinge bune chwa kwanira nga sporting kanyora abantu bakogenda nonye swimming hiking evento mbiroro umuntu aranyare ukora ebinde binge timenya useno bwate nande point yende abo ase social media ngira nyare ukwanira roro nande ase social media ero ya affect abantu sana konya abuna squeeze matera yago sokibu like a video nyene ebinde bwate drugs like abantu batumika mariogo like they are doing dirty things on that video so kwanyora youths na bakonya watch babire influenced na barbata itaba kore ibintu bine labda serikali beke regulations labda video bwenta basokibwa echi qualities nchire ebwenta commit beswana ba regulate tinga kiaro barakora kinako tewa beke regulations yagera chi video chasokibwa chire chingi chitiye ko influence youths yaba na youths baba swatch sites chimbanza ko imitate chi life chi celebrity baraba ko ganige ntiki yabakora lakini it will affect them badly Veamano sana na asi obotaka nora bwate kiora nyaro kwanira na obotaka bogo chanda bogo sebo bogo changira okonywa usokonyo wachangira obotaka okonyoro tete mwana nkuru se familia y'abantu abataka oike campus achikuri nchira abana bande bamenyete labda na sabe space kurunga tari gotomeru tabwati no yanga kobeka but akiangalia friend yake akora bwate kirege ndagushughulikira bana achikorenge stress irike como atonyoro soire kokore bintata planet igo bana ya mu affect mbemona sana Tom tukire na sore ayo mete musongo menyete tutebia maene nchira kia yoko chukwandul stress ikiagera to goteba ngaturi gotwara stress usefusa ni baomba gotwara stress kwanza moteri na rota tenga amaru ni nyasora no goriri tibiri kwa gatse
one of handle stress sense. I do engage the constructive activities. One of them at the I'm an upcoming journalist. One of the very busy. Love the ending number. Was after was again. Like the one on the body, even though I'm a very busy man. Mostly. Busy doing into what you walk on? Yes. Chinese sports journalist. One of the sports journalists, last man by utafiti hapa na pale. Lazima mmoja ndio ndirete. Ili update the information reach. Ona asiko konyora wani etinechi patin ko genda. Ni muntu ngori hata ndi pati. Lakini pati nembe? Pati to be honest, the pati na ja aliye birthday pati. Agitiri pati ilitawata vitirero. Era ni Juma. Tuve che ci whisky ga, sempre zingetano, muore batano. E vuole che non stava tanto buono. E via di tinta di ngene simple. Another thing, è che rotta dari tawni der saba. Ngo penire nga ase biashara yo mu buriali. Ora ni cengo tipo. Meta che rotta ase biashara lazima ga available. In case monto mteja ni maskaraje toraki mete wano kwa ina bengi kwa make loss kwa sababu mete kuluze customer kwa sababu customer kana nga ikatoa make kende tukweli wana iko bidi wano available. Another thing wano nje ningaje te mete ningaje to bali kidogo kana lele sabu kwa naandike teacher na ndika kana na lili na ajiri tawo na yema tenga umaete rondenzi onde isa tanga ili na bulibia wasi meka on mara watu nyale nyata ono tro gente ki bono at least ya konje ko bari bona rago andamba idol kana vira idol intege ko mongo ango wakera umate si matenga ando unga yo ande inondara nonde 76 njoro mboro na gordik akamwaga kwota mbono ndio chose ningore ngawa tindu kwesi naona kwesi ngoma te wana korek nganya 2 minutes 2 minutes yoka ya naja pero jo wana influence wana singi ndai do para ido agi wana karo kweka busy to some extent to karo kweka busy ai weka digi ndo kara kwanya peta we etino ane orna gente que na kore gente que ni ngagat dino so na se blog no ne blog ka sa no kono na sa wana journalist Sagari, Zagori Gatkoyani. They get us give kind of sports, politics, whatever. Mambina Mambiende, go on a market. Alafu tema, uli musani dero, musani meta pasani por tenga dero. Nimbate project que tenale uchaka, lakini impata bandobe, mundo gata tawo. Bueno, tema kurangi plan ki wana. Wakaroro tena mambi tu watike ndora akore. Osera rona abu kira honestly asana wate kitamali ane asana wate kende na wakora na kore. Ona lero makinga kiro je bin. Okatena ki azera project kete. Nonde ke nje. Pasawa tena gente que no se dil timetra mouse ninki. Ndege teje onye gelinga dingo tumike laptop yo mu yangu. Ndege ngumberune. Ai kero kubera se omutandao mono. Nkochiora kwa ndege kiagira ngoro ekero yayire. Abange no bago chibabwatira ote ba stress ya mubeka. To be honest, I'm nzomanyen. Ndege ya ran prensa maramaki. Ndege mano. Wono ndege na benki wono kutumika mali yako bado. In addiction. It's an addict. One of the to be honest. It's an addict. Lakini stare na bwana alikuwa kwenye zali tangani. Ni stare na ile ngoraki. Nganya kei. Lakini wono ngati na ro mu bule na mbekara chiri kuibereka. 1800 dingo vega vieta. Ya mbilingo de data. Abune ngaki kete. Abuna bobole bibwa nae. Wono una bobole ngobole bibwa ne. Wono ne wate faida lakini cha sare jeje nyinga asendege inje ndo kya garata ninga ganda kana lose rope kwenye cheza inga gete ganda kana lose rope kwenye cheza inka mundu kita ganda na 300 nta planeti ya tatu chanzo singa jadi post
au mpesa na fuliza tu by the way yakarenda yake wacha tu twara kenda mpesa kana fuliza tu kabeka 274 wakanaze transaction ya 26 bob iko na tayari kwa sanande nande bako irano nande fuliza nande jene wewe fanale kutumika yabandi wono ekanabeka gituke kanyaru na tero cha zente ko timita ni kyante ngorte ngabe wana litike logara kusinya sana nta litike se that time na litu sama mount chibasa ro chinyi ngana na be di chose na chege te kana ngabe kai goro enu sana ensenos ara kana yo chibasa chinyi sinde ke berecha goze chiri chi slot ibere aya slot one slot wana ngake na litu sama mount chinyi ka sana ro chinyi ka na mount Chinyinge, ono je tikno cha sara jiri manya mbekere kur maya. Ngakaraki. Gachira ni jos. Ono ngarikaba, ono kana rikabete. Ono ngatika ono igan sa kutuburu 300 ma 300 next tindi kutumuru. Tindi ko beka. Ala sin ko ale for tindi. Ono na ke ila kiti kutika na sinyi ono time bingoranga. Igo vieta no borevi bonde. Vieta no borevi, ono nje na betting yons. Betting to goodness nje. Asa ngana nyawale tengo beke tim kichwa ya ndetru. Ngobekova ya kuwanko ngobeka jiji katika bona ngatebe ngendo kirintu kanya 90 minutes afadhali ngendo kiyo ngora na 2 minutes timoke manyanga ngobeka Mwana sana tomato kora ndio ndega ayete na activities nchire chiayo chiwakora ekerole okonyoro montore free omete erole school osekero monto kwana renga ekera ngakinero goika kwana ranga moibori tariko kubanga gasi onate go chacha go kubange gasi okonyara ngai bwekekero kuboka no mete nga litkuria nembo ente kuri segment iri vegana iga ayi muntu kibo chiwakora first of all nche keringo tunakora iriyo kuboka make sure you do your due diligence. Due diligence in the sense that keri unafaa kufanya like duties and putting yourself straight. Hiyo ina ekoli chinsa. You will find yourself at noon. Ndio unapata unakuwa free. Kono activities during kokola after that now go take you walk lengthy walks this hii inasaidia sana kwa chuba ya machi 5 liters watara koru jogo mpaka muhino kerok such activities they do help a lot alafu Kobera na wasani bari babate positive influence towards your life. For example, diri togo isaransa una abasae. We can be discussing some positive activities that we can be doing so that to avoid getting influenced to do drugs, right? For example, we can discuss business ideas. Maite chiuts chininge nchibuate ideas chininge sana. Lakini riri motari ko discuss oko nyora ko execute ideas echi na kongo. Ono oko nyora you're trying to plow into an activity but the idea has not been brewed when you fakwa brewed. Ono oko nyora idea chininge chigoku na ari idea chigoku. It means that is money that was supposed to be with the youths but sasa ime go to in the air imepotea tu hivyo because idea chi bagwate they were not put into consideration. Alafu other activities I won't like gaming also helps though chigeme bado na addictive tere. Wana ekina kieke nyuga kiani gaming nek eke nyuga kiani bon. Iri abantu onyora abantu bakogenda konyo maru njina nabera nyomba. Nacha game. Maite sometimes
it helps first time. Utapata umeenda ali APS iga wawera nonye 3 hours rilio tabwatie kasi. That is when you are idle. Ili kama internet journalist iga wano koro Monday 8 PM mpaka Friday jioni. Hapo hakuna free time. Lakini riri wana weekend iga waso nonye PS iga kwa wawera nonye 3 hours. That will help you avoid using the drugs that you are using or you are getting stressed to use. Karibu. Mbio mono sana mkagetinga aiwikirege turagenda somo komoke Edison Isaboke na Onesmo Tomaso ndochono are emeo morobero na boigo oyagotaba nga ne Grace Mora na Salimia Hassan na Hassan Christine, my dearest classmate. Mbia mono sana abo na abange bagende tusanga anainto kero tugende tukurigereria amariogo oyogotinde na njira kera nyale gukorwa anamuno kurwa ase abasaya mwanjo murigereria omutimo komoke na boigo twirane kugendera no murobere gusekero tugucha gukora. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomenya seka ngokwanira chirangi echo boigo chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekarigori iri abantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganiri erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyueranga neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etv ya uwanje Tiaga Tembe Television Network
wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya, ilia Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chiemereka je Christmas ama no guchingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Christa Marian Mission Hospital niyo korerera ba mentire obokorere bwaye nakoba ubuye kigima bonomba bwate a CT scan eyo yekerero ose the latest na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unity HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na konyora obokonye enero ni machine chekerero chibirengo bya Michael asabanyagitari bagukurigirirya asensemeiga babwate ibirengo bigoromono babwate ensemeria dialysis eyo yekerero ose the latest ensemo laboratory blood bank ultrasound tibueba Christa Marian nebwate ambulance asabo konyibwe emergency uswengo nje asa Marieta yongoro Sister Helen Mbaka kurase kiombe kia Franciscan Sisters of St. Joseph yondo motenere niyo monene ese nyakitari yetu ya Christa Marian Mission Hospital. Ase nyakitari yetu ya Christa Marian niyo toigorete merangwa asa abantu bonsi anene mono Omogusi yetu. Karibu ese nyakitari yetu onyoro kubwenewa nobokoreri kwebirengo awao. Karibu kero kendigions Christa Marian twakwariganiri elio nyare konyoro bokoni obu. Inyora nigotokorwa amariogo nyasauru kubweni. Mwariganirwe asokonyoro ubweni obu. Patarire ase umuchi busongo asamatabekani amashauri ase para ekotira korwa kisi kogenda chitangigo sikimabondo asamange bakirisimi ase namba 0720266999 gose 0791394904. Christa Marian Mission Hospital, we treat and God heals. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandege uzito somya bamuraba chikuya mandege mwancho morigereria nekero otogucha gukorera gosekero tugukwanira igoro oya basai na kitora chigukora mangana yo gutumika amario yo gutindi nekero bono torache ose barachi gusanga kerengerero kyabo kyo mwere kigima ekyageranga ebiro na birobyo niko byatotigire ekigima Christine bono now that umete topic atuchaka gukwanira amario yo gutindi na botukana bakamara goba inkyora nyara gotebyo gukwanira buna bono musae ora ikegori kyao enda tebyo musae mario gotari gokonya gukora kindi actually mario go igakugutagura hawezi kukujenga in any way ase bari school buna Zainab ingotebaya onye ka gutumika mario gatoke asingecho mario gongo kerare aira nense kimasomo na mario bado ngo affect yare physical health no ene njira yo kukorigere na bokumanya bisa korete ru muntu re health ino muntu kunyo mario ga mu affect na bokumanya oyo no morebi oyo gana mwingere ya oyo mbiare oyo ngote mari ko ya manage yake like you can tell physically aso kumurigereri nande to avoid peers bari bago to influence negatively. I think kero okonyoro muntu ko advice also ko influence
negatively na itotete ko advice that way, avoid that person. Yani never umuntu narogota yaka inche nae ndo kunyara kumera na ndonse etaro gorongete mate kaijando umera. So ukipata mtu kama huyo, just to avoid that person, to be on the safer side. Nari unajua umuntu keraro ngo advice yari mono todageti ata improvise nje ingine ya kukufikia either wena bara kwenda gara onyoro bekire amadawa yi na eto kumanya, because to what that knowledge yo kumanya na ki e drug yi na ki e ko tumeka usena ki korekana ahe kwanyoro kwa bekeiru tumaiti. So avoid anything ira uchiku kubeka onyore kwa soiri into that group. And again, tiga cover that idol. No yo gendete utumeka. Yo gendete utumeka. Asengi mtu kunyara gutigari muri ukaiya. Na uko limit yourself. Lakini kiura nyari gutiga at once, well and good. Lakini rende yondokera kama itenya to kunyara gutigari. It's bit by bit, then you are done with it. Again, tokero kiunguzi ngatia sana, please keep the right company and don't be idle. Yakoba idle mo no kwanya warebire jabya sai no bya chakira ko batayo mete mo chokoro kwara teme gendeke ngelike. Lakini kero you are indulging in the right things, you are good to go. Yes. Yeah. Na baiboli na barabuti gaba ke tisegi chiege na chiro chare tere problem kwanya ro muiboli ngona kuma na ro mwana ngo somali kabu kwacha kuyu muga kondo tayo mo minonde umetayo nga abantu basaino kaitana omuga ko mo minondo tayo muga konde otare takende njoto konyete umwana una baba ligereti hono asinyu ngongo chikote mama uyo gote muga ka ucha omze ngoyo gote mo minondo ucha. So tiga biburi bakia ni conflict chigenka na tiga pata mekuirwanira ya as the parents just play your part no mwana na ereti kakoreki e part yae inumo kumubeka the right way kago chibusarika iguru yae ona abumete na umugo ta ntuka ki we did our best. Yeah, we did our best, we did our part. Bona ndo kumayanga yembure acha kete kumutuya ndia mono na Zainabu ngira nyara gukwanira umusae nae atoke kare skuru ko setare skuru kare no nyemerimo ikinda bataits learn to say no. Tawita ba okore gento maybe as you fit in a given group but sasa nchaba sana ba okore just learn to say no, have a stand. Oko kwane gento geto whatever na tinda itiko kore kinande ko atinira tario konya ko yumba ika konya wakore tuwa tumasimama konya wakore gento gitabu enrete aikero kuri kwa rumonto maybe gentao korangirikia. Don't just get influenced over joining saying you are in the same group. Another thing, chore a group you go tarnero, ye wata emienende wika ime yao. Tonyara kwa gura save. And the fellow youths, motema wa advice maybe about meka mariogo, igerba nyara ko baba go change. Mo advice anirende ndo sira twins. Na Tom. Ngira nyara wote yabasai. Jabono abasanga batai banale baso mesteri wa approach ya bibuli wabo ko barasa kara watu mechamba na abo banale barabatindi bashana bara kumete sometimes toko wa ro ita senje tukagetenga na bati mba otokonya esteri tutagete lakini kwa mpeso ko weko wa mata na bibuli yangi at least na otokonya ro konya matape tobo di ko bunde mu bera umeto mu bero kwera no mutekere mbrere nyingi ujinza mianda yonse nae tuara musimamo umaina ni gai gango kora nae gatindi kokora na te korona te aba basa na moivoli ngira mate moivoli sometimes wala te garo mwana te uta kumutana na uta kumutana na yo kayega kwara motera kwa bungaki na ka bala mabos ngikia karata gatoka sama kosa Ambemuno ndo chenga aliboli ndirega korene ekero o mato karasangana ekrengre kyao kemwero je keri ngoteba na baibori ngokwanira abaibori
ekero konyora omwana ogo ochakire gutumika amario. Don't just start bashing them. Ogotaka kumotethia onga tato minu. That is not good because ekero kumotethia mostly you are discouraging that person because maybe the dad anaweza kuwa worse. And then ako hapo anaona anaambia onga tato minu. Onga iso. That discourages them. And that is what parents are supposed to be avoiding because it does not help because this might make the situation worse. Ekerogo kwanira omonto who is already in the act, you just go slow on them, understand them. Alafu, after understanding them, konyore solution rahisi sana. Mbona aikati yao omato na Tom mmoja atajibu hii ati oyagata good morning GTN akoteba I'm the one and only Naftali Oboge. I have some questions here. I'm humbly requesting to ask you kama swali kwa chasamore akoteba how can we apply some brief intervention to clients using alcohol and substance abuse ngakiritenga mwakwanire utatikana mu commentera ilinde Oboge anyare konyora clarity bari bagenda tugutumika na kitura anyare kubaho bokoni. Yes. Keri what I think is that those that are still in the act or are practicing keri bagokora it's not a matter of stopping right now like immediately. Try missing one day, maybe 2 days, a week, a month. It's not easy. Tulitana tibunjira rora umuntu asi olio gutumeka onye kanjite igintu gitike wansinjira gite kwa murigerie ndagera kusi igintu gitaranya arabe gakonye kagutumeka. That is right, but I think the best thing ni counseling. Counseling is the best remedy for everything, and maybe rehabilitation, because some situations, they can't be solved by just talking to the people. At least they have to be around people in the same situation with them. Ndio waelewane. Karibu. No, I guess rehabilitation. That's the only remedy there is. Okay. Adding to that, I think the right up is having the right approach, but you cannot start kuiromuntu rehab first. Najua lazima you show that person some concern, alafu love. Love is the best thing and the greatest of them all. We go chake ko moro kyo wanchani. From there, kero kwa moro kyo wanchani. Ata kuchaka kumotebona mangana rehab and all that ana kupunguza itakuwa rahisi. Jo atakuwa anajua umuntu unaonya ondei ananiambia na upendo. Lakini wano chake kwa nyoro umuntu akumotogonyera gusenga akumotei ayo bwanto to rehab sokora kitu. Apana, show some love. Yes. Yeah, hata kama ni mlevi na ni mkubwa kushinda ama ni nini, love and respect. Respect is paramount and respect is key. Motevi tutaeverania sinchira ya maskani. Hata kama ni mlevi. Yeah. Kono na yawanga kwa mutaikwenga ende rehab atakubali kwa yari yake. Kwa tainga kono I'm ready to go. Yes. Yeah. Asinse moyende tukwa na agotebanga discuss gender based violence in relation to drug abuse. Nchirakia mangana GBV naro akunyara kubwata na yega. Kagirite mwakwa neire mura moe lichibu erimu. Yes. Christine. Gender based is broad. Na ndoko cha tewanga this is what we can do and this is what we cannot do. But sana gender based inaanzia kwa familia. Yeah. Okonyora there are so many fights in the house. Ono abana bachaka kuba traumatized. Abiburi tikabakei chisegi cheyenka. Na mbali nabo tikatupwa ati tutakerera abana baitu. Na ba kende kiabaire na bakonyara guteinga kintu gitenkiriga.
abaibori imosa kumanyanga ekoro muibori omwana nabakugwa advice egento abora anyore kwa matebi egente kugote ororire another approach yokogote usiyo gukora tiga to tegererane tukwane obwera ni keruburu buya na butokonyora twakianire gender based violence usiyo kwanyora umwana agwiturio karibo kana muibori onu mwana ucha kwibori nchibori no bwe family. Yes. Na Zainab, aseje baby ndio natebe. Ngo kwanda bina Christine atebaga bas family. Okonyora bose umuntu narukera nyura maru akoba very abusive. Okonyora bose aggressive. Okonyora bose no mutbata. Musacha bwe family yeyu. Otindiro ira no nyora oitabana oitamoka like fun kwanyora hakuna peace in that family. Ya affect ya bantu either mentally and physically. Yeah. Nekende kwanyora bana abaturutse nabagoituba katutubana bawiki school like they can't concentrate. So kila kila simaringa labda nyumbani akirudi the way the situation is haizi kuwa na amani. In 10 seconds nimbate Davin Nyaboka whatever this very interesting Kate Winslet oyato whatever niko tunde mpaka tamati na boigo Onesimus Thomas awate liboli wechase Thomas ose Tom. Yes. Whatever swali kwa huyo jamaa anacheza vieta anaweza advise vipi sisi ambao tujajiingiza kwa vieta ndio what are the advantages advantages 60 seconds komechoka don't gotanga ngonya wacheza gente ka totema pi totema diga aingi wacheza tena rengo tema algo okay lakini wana iga rawi that nanya alikuwa ruzi hiyo yes lakini sasa wana nganga ketena isero tulibo be mo na basoka igonyo nzero turacheze gente totem yeah yes no barevi onye turate ma drugs and yonsi totem tigeraga bunoleko mbia mono sana nego naringe nere Christine Zainab Tom na boigo Elvis kero twabere tukurigiria ansemo yabasae na boigo na kibaranya ari gwetigia amariogo yogotindi umwancho murigiria mbia mono ikiagera kwagendera kuba umwigenwa asigika egekekera bose hochgosoa embio morobole of Friday Express nchenkoro kwa matindo boigo press studio akabire nere ondari bakubwaterana na Jasper Sevono kokwereria gocha ase babo onkorogo na boigo DJO na ere makopio asomorobere obwetengo ya iritukoria rero ria Ijumaa. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege